رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. این اثر ضبط شده متعلق به لیبری‌واکس است. همه کارهای لیبری‌واکس در دامنه عمومی قرار دارند. جهت اطلاعات بیشتر یا برای داوطلب شدن به آدرس LibriVox.org مراجعه کنید. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. بخش 0 پیشگفتار، خوانده شده توسط الجی پاگ. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please contact LibriVox.org. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. Section 0. Introduction. Read by Algy Pug. The Quatrains of Omar Khayyam. The Persian text with an English verse translation by E. H. Whinfield, M.A., late of the Bengal Civil Service. London, Trubner and Company, Ludgate Hill, 1883. A mind not wholly clear nor wholly blind, too keen to rest, too weak to find, that travails sore and brings forth wind. Matthew Arnold. Introduction. 1. Ghiyas-ud-Din Abdul-Fakhr Omar bin Ibrahim al-Khayyam was a native of Nishapur, one of the principal cities of Khorasan. According to the preface of the Calcutta manuscript, he died in 517 AH, during the reign of Sultan Sanjar. The date of his birth is nowhere mentioned, but he was contemporary with Nizam-ul-Mulk, the celebrated wazir of the Seljuk kings Ab Arslan and Malik Shah, and Nizam-ul-Mulk has left the following notice of him in his Wasaya, or testament. Imam Muwafiq of Nishapur, may Allah rest his soul, was one of the most learned men in Khorasan, and was held in the highest honour and reverence. He lived to over 85 years of age, and it was the common opinion that all youths who read the Koran and learned the traditions under him would attain to wealth and fortune. For this cause my father sent me, in charge of the lawyer Abd-us-Samad, from Tus to Nishapur, in order that I might apply myself to study and discipline in the class of that eminent person. He, on his part, regarded me with affection, and I, for mine, showed such attachment and devotion to his service that I continued with him for the space of 4 years. There had lately joined his class Hakim Omar Khayyam and that miscreant Hassan ibn Sabah, both of whom were of the same age as I was, and equally remarkable for excellence of intelligence and power of intellect. We became friends, and when we went out from the Imam's class, we used to repeat to one another the lesson we had just heard. One day that miscreant Hassan said to us, "It is the general opinion that the disciples of Imam Muwafiq attain to fortune, and no doubt one of us will do so, even though all may not. What agreement or compact is there now between us?" I said, "Whatever you please." He answered, "Whichever of us may attain to fortune shall share it with the others, and not engross it himself." We agreed to these terms, and a compact was made accordingly. Time passed on. I went from Khorasan to Mawada-un-Nar, and Ghazni and Kabul, and on my return I was preferred to the post of Wazir to Sultan Ab Arslan, 455 AH. At that time Hakim Omar Khayyam came to me, and in regard to him I carried out all the requirements of the compact and the obligations of my engagement. On his arrival I received him with all honour and distinction, and afterwards I said to him, "A man of your ability ought to be a servant of the Sultan, and since, according to our agreement, while we were with Imam Muwafiq, I am bound to share my position with you, I will recount your merits to the Sultan, and will so impress upon his mind your abilities and attainments, that you shall be preferred to a post of trust like mine." But Hakim replied, after compliments,
The greatest favour you can do me is to let me live in retirement, where, under your protection, I may occupy myself in amassing the riches of learning and in praying for your long life." And to this language he steadfastly adhered. When I perceived that he spoke in sincerity, and not out of mere etiquette, I assigned him a yearly stipend of 1200 gold miskals, payable from the Nishapur treasury. He then went back to Nishapur and applied himself to the study of the sciences, especially astronomy, in which he afterwards attained a high degree of accomplishment. Later on, in the reign of Sultan Malik Shah, 465 to 485 A.H., he came to Merv, in the height of his philosophical repute, and the Sultan conferred many honours upon him and raised him to the highest posts attainable by men of science. Nizam-ul-Mulk goes on to recount the subsequent history of Hassan Sabbah, how by his aid Hassan obtained a post at court, and repaid his kindness by intriguing against him, how Hassan then fled from Khorasan and joined the infamous sect of the Ismailians, or Assassins, and afterwards became their chief under the name of Shaykh-ul-Jabal, or Old Man of the Mountain. This narrative reads so circumstantially that one can hardly do otherwise than accept it, but in that case Nizam-ul-Mulk's birth must be placed at least 20 years later than 408, the date given both by Ibn Khalikan and Abul Faraj, or else the accepted dates of Omar's and Hassan's deaths, 517 and 518 A.H., must be abandoned for others at least 20 years earlier. Omar's appointment at Merv, mentioned by Nizam-ul-Mulk, was, as we learn from Abul Feda, that of Astronomer Royal. Whilst holding this office, Omar compiled some astronomical tables, called Zij-il-Malik Shahi, of which mention is made by Haji Khalfa, and in collaboration with 7 other astronomers effected a reform of the old Persian calendar, somewhat similar to the reform of the Julian calendar made under the auspices of Pope Gregory XIII, 5 centuries afterwards. The object of both reforms was to make the civil year coincide more exactly with the cycle of the seasons, and in both instances this object was sought to be accomplished by an improved system of intercalation. M. Reynaud, the editor of Abul Feda's geography, says that some authorities even prefer Omar's system to that adopted by Pope Gregory. The amended reckoning ran from the 10th Ramazan, 471 A.H., and was called Tariq al-Jalali, after the reigning monarch, Sultan Jalauddin Malik Shah. Omar was also highly distinguished as a mathematician. A work of his on algebra has been edited and translated by M. Wöbke of Bonn, and another, on the difficulties of Euclid's definitions, is preserved in the Leyden Library. His work on algebra enjoyed a high reputation for several centuries. Ibn Khaldun refers to it in his Prolegomena, and Haji Khalfa quotes the commencement. M. Wöbke praises him for his power of generalization and his rigorously systematic procedure. In his preface, M. Wöbke quotes from a manuscript in the Bibliothèque Nationale an abridgment of a notice of Omar in Sharastani's Tariq-ul-Hukuma. Sharastani was born in 479 A.H., and during some part of his life resided at Nishapur. He is a very good authority for the facts recorded by him, though it is evident he was no friend to Omar. The passage is as follows: Omar al-Khayyám, Imam of Khorasan, and the greatest scholar of his time, was versed in all the learning of the Greeks. He was wont to exhort men to seek the one author of all, by purifying the bodily actions in order to the sanctification of the soul. He also used to recommend the study of politics as laid down in Greek authors. The later Sufis have caught at the apparent sense of parts of his poems, and accommodated them to their own canon, making them a subject of discussion in their assemblies and conventicles, but the esoteric sense consists in axioms of natural religion and principles of universal obligation. When the men of his time anathematized his doctrines, and drew forth his opinions from the concealment in which he had veiled them, he went in fear of his life, and placed a check on the sallies of his tongue and his pen. He made the pilgrimage, but it was from accident rather than piety, still betraying his unorthodox views. On his arrival at Baghdad, the men who prosecuted the same ancient studies as he flocked to meet him, but he shut the door in their faces, as one who had renounced those studies and cultivated them no longer.
On his return to his native city, he made a practice of attending the morning and evening prayers, and of disguising his private opinions, but for all that they were no secret. In astronomy and in philosophy he was without a rival, and his eminence in those sciences would have passed into a proverb had he only possessed self-control. Shahrastani's view of Omar's character appears to have been the one generally accepted by the literary men of Islam, as Abul Feda, who lived about 200 years later, writes much in the same strain, lamenting his being so much addicted to poetry and pleasure. In an essay by the celebrated Ghazali of Tus, who was, like Shahrastani, a contemporary of Omar's, there is a passage in which Omar is not improbably referred to as an example of the sceptical habit of mind induced by scientific pursuits. The following story of Omar in his old age is given in the preface to the Calcutta manuscript, on the authority of Nizami of Samarkand, one of his disciples. I chanced to meet Maulana Omar in a garden, and in course of conversation he said, "My tomb shall be in a certain place, where each breath of the north wind shall shower down roses upon it." I marvelled at that saying, thinking that he spoke idly. Afterwards I came to Nishapur on many occasions and visited his tomb, and it was outside a garden, and the fruit trees reached out their branches over the wall of the garden and had dropped their blossoms over his tomb, so that it was hidden beneath them. 2. The great difficulty in the way of arriving at a satisfactory text of Omar's poems arises from the exceeding variety and discrepancy of the materials. We look in vain for anything approaching to a textus receptus. What may be called the Lower Bengal family of manuscripts, represented by the Asiatic Society's manuscript, the two India Office manuscripts, and the Calcutta edition, do indeed offer a tolerably uniform text, but their claim to be the best representatives of the genuine text is overthrown by their want of agreement with the Persian and Oud manuscripts. The Persian manuscripts do not even agree with one another. The Bodleian manuscript, which was written at Shiraz in 865 AH, being altogether different from the manuscript lithographed at Tehran and afterwards reprinted by M. Nicolas. The Oud or Upper Indian manuscripts, again, to which belong the one lithographed at Lucknow and probably also the Cambridge manuscript, include a very large number of quatrains not found elsewhere. The number of quatrains seems to increase in proportion to the modernness of the manuscript. Thus the old Bodleian manuscript contains only 158, and the two Paris manuscripts, which are both of the 10th century, only 175 and 213, while the modern Cambridge copy contains no less than 801. A lady who has collated all the manuscripts of Omar in Europe tells me she has found in one place and another no less than 1200 quatrains attributed to him. She has, however, in an article in Fraser for May 1879, expressed the opinion that the number of genuine quatrains is not more than 250 or 300, and I am inclined to think this estimate high enough. But when one comes to consider which particular quatrains are to be pronounced genuine and which imitations, it is not always easy to form a confident decision. The state of the case is this. Out of all the quatrains passing under Omar's name, hardly any stand alone. Almost every one belongs to a family, more or less numerous, to the other members of which it bears a strong family likeness. One can say with some confidence that all these replicas, paraphrases, and variations of the same ideas can hardly be the work of one and the same hand. But to distinguish with certainty the handiwork of the master from that of his imitators is a task probably beyond the powers of any foreign critic living 800 years after the poems in question were written. In this difficulty the rule I follow is to give what seem to be the best specimens of each class of quatrains and to exclude the rest. In accordance with this rule I exclude in particular a large number of quatrains in praise of wine, and exhortations to live for the day, which recur in the manuscripts with the most wearisome frequency. I cannot, of course, feel sure that the quatrains I retain are in all cases the identical ones written by Omar. All I pretend to do is to give samples of each class of quatrains attributed to him. Another cognate difficulty is this, that many of the quatrains ascribed to Omar are also attributed to other poets. I have marked a few of these in the notes, and doubtless careful search would bring many more to light.
It may be supposed that the character of the language employed would be sufficient to differentiate the work of Omar, at any rate, from that of poets writing 2 or 3 centuries after his time. But as observed by Chodsko, the literary Persian of 800 years ago differs singularly little from that now in use. Again, if, as has been supposed, there were anything exceptional in Omar's poetry, it might be possible to identify it by internal evidence. But the fact is that all Persian poetry runs very much in grooves, and Omar's is no exception. The poetry of rebellion and revolt from orthodox opinions, which is supposed to be peculiar to him, may be traced in the works of his predecessor Avicenna, as well as in those of Afzul Kashi and others of his successors. For these reasons I have not excluded any quatrains on account of their being ascribed to other writers as well as Omar. So long as I find fair manuscript authority for such quatrains, I include them in the text, not because I am sure Omar wrote them, but because it is just as likely they were written by him as by the other claimants. Of course, a text formed on these principles cannot be a very satisfactory one, but, on the other hand, it is useless for an editor to pretend to greater certainty than the case admits of. The text has been framed from a comparison of the following authorities. 1. The Bodleian manuscript, number 140 of the Ousley collection, containing 158 quatrains. 2. The Calcutta Asiatic Society's manuscript, number 1548, containing 516 quatrains. 3. The India Office manuscript, number 2420, folios 212 to 267, containing 512 quatrains. 4. The India Office manuscript, number 2486, folios 158 to 194, containing 362 quatrains. 5. The Calcutta edition of 1252 AH, containing 438 quatrains, with an appendix of 54 more, which the editor says he found in a Bayaz, or commonplace book, after the others had been printed. 6. The Paris edition of M. Nicolas, containing 464 quatrains. 7. The Lucknow lithographed edition, containing 763 quatrains. 8. A fragment of an edition begun by the late Mr. Blockman, containing only 62 quatrains. I have also consulted the Cambridge manuscript for the purpose of settling 1 or 2 readings, but have not collated it throughout. I have not given the various readings except in cases of special importance. For every reading in the text there is manuscript authority of some kind or other. There are only 2 cases, or 3 at the most, in which I have been driven to the desperate resource of a conjecture, and these are indicated in the notes. The authorities for each quatrain are also given in the notes. In editing the text I have paid special attention to the prosody, marking all poetical contractions and noting all peculiarities of metre and scansion. I have also made a point of marking the izafat wherever it occurs. The omission of this, says Lumsden, is undoubtedly a great defect in Persian writing, insomuch that I am not certain whether it has not been the cause of more obscurity than would result from the omission of all the prepositions. There is some difference of precept and practice as to the proper way of marking the izafat after the semi-vowels. For instance, some grammarians, speaking loosely, say that after alif, wa, and the silent hi, the izafat is expressed by hamza or ya. What they mean to say is by hamza-i maksur or ya-i maksur, kasra bearing hamza or ya. One has only to scan a verse containing one of these hamzas or yas to see that they are always followed by kasra expressed or understood. For the izafat, wherever it occurs, invariably adds a syllable to the word preceding it, and no Persian syllable consists of less than 1 consonant and 1 vowel. The fact is, the izafat, when expressed, is always expressed by kasra. If the preceding letter be silent he, hamza is substituted for it, because, as Vullers says, silent he, tenoi esquam ut vocalam fere queat. So if the preceding letter be alif or wa, used as letters of prolongation, littera ia euphonica infine agisitur quae genitivi signum I accipiat. And for this ya, hamza is often substituted. So far the matter is pretty plain, but as regards the izafat after words ending in ya, there is more room for doubt.
Lumsden says the isafat in this case ought to be written with a kasra, Vuller's with kasra, Hamza being sometimes superscribed, sometimes not, Mirza Ibrahim with Hamza only. Brockhaus, in his Hafez, writes kasra after ya used as a consonant, as in such words as pay and rui, but Hamza and Hamza-i maksur after ya used as a letter of prolongation, as in words like saki. Blochmann, on the other hand, says the use of Hamza in this last case is wrong, because it reduces the ya to a mere vowel, that is, prevents it serving as a consonant to support the kasra following. I venture to question this dictum, because it is controverted by Blochmann's own practice, Prosody, page 95, example 5, and because there is good manuscript authority for the use of Hamza in this case. For my part, I believe it is allowable to mark the isafat after ya of any kind with kasra or Hamza-i maksur indifferently. In the first case, the ya itself serves as a consonant supporting the kasra. In the second, the Hamza seems to be substituted for the ya, just as it is substituted for silent he. Availing myself of this option, I always write kasra for the isafat after ya, whether the ya be a consonant or a letter of prolongation. In the latter case, the long vowel is dissolved in scanning into its component letters I and y, and the y is set free to support the kasra of the isafat. 3. Omar is a poet who can hardly be translated satisfactorily otherwise than in verse. Prose does well enough for narrative or didactic poetry, where the main things to be reproduced are the matter and substance, but it is plainly contraindicated in the case of poetry like Omar's, where the matter is little else than the commonplaces of the lyric ode and the tragic chorus, and where nearly the whole charm consists in the style and the manner, the grace of the expression and the melody of the versification. A literal prose version of such poetry must needs be unsatisfactory, because it studiously ignores the chief points in which the attractiveness of the original consists, and deliberately renounces all attempt to reproduce them. In deciding on the form to be taken by a new translation of Omar, the fact of the existence of a previous verse translation of universally acknowledged merit ought not, of course, to be left out of account. The successor of a translator like Mr. Fitzgerald, who ventures to write verse, and especially verse of the metre which he has handled with such success, cannot help feeling at almost every step that he is provoking comparisons very much to his own disadvantage. But I do not think this consideration ought to deter him from using the vehicle which everything else indicates as the proper one. As regards metre, there is no doubt that the quatrain of 10-syllable lines, which has been tried by Hammer, Bicknell, and others, and has been raised by Mr. Fitzgerald almost to the rank of a recognised English metre, is the best representative of the rubaiyat. It fairly satisfies Conington's canon, that is, that there ought to be some degree of metrical conformity between the measure of the original and the translation, for though it does not exactly correspond with the rubaiyat, it very clearly suggests it. In particular, it copies what is perhaps the most marked feature of the rubaiyat, the interlinking of the 4 lines by the repetition in the 4th line of the rhyme of the first and second. Mr. Swinburne's modification of this metre, in which the rhyme is carried on from one quatrain to the next, is not applicable to poems like Omar's, all of which are isolated in sense from the context. Alexandrines would, of course, correspond more nearly than decasyllables, with rubaiyat lines in number of syllables, and they have been extensively used by Bodenstedt and other German translators of rubaiyats, but whatever may be the case in German, they are apt to read very heavily in English, even when constructed by skilful verse-makers, and an inferior workman can hardly hope to manage them with anything like success. The shorter length of the decasyllable line is not altogether a disadvantage to the translator. Owing to the large number of monosyllables in English, it is generally adequate to hold the contents of a Persian line a syllable or 2 longer, and the line erring, if at all, on the side of brevity, has at any rate the advantage of obliging the translator to eschew modern diffuseness, and of making him try to copy the classical parsimony, the archaic terseness and condensation of the original. The poet Cooper has a remark on translation from Latin which is eminently true also of translation from Persian. He says, "That is epigrammic and witty in Latin, which would be perfectly insipid in English."
If a Latin poem is neat, elegant, and musical, it is enough, but English readers are not so easily satisfied. Much of Omar's matter, when literally translated, seems very trite and commonplace, many of the conceits of which he is so fond very frigid, and even his peculiar grotesque humour often loses its savour in an English replica. The translator is often tempted to elevate a too grovelling sentiment, to sharpen a point here and there, to trick out a commonplace with some borrowed modern embellishment. But this temptation is one to be resisted as far as possible. According to the Hadith, the business of a messenger is simply to deliver his message, and he must not shrink from displaying the naked truth. A translator who writes in verse must, of course, claim the liberty of altering the form of the expression over and over again. But the substituted expressions ought to be in keeping with the author's style and on the same plane of sentiment as his. It is beyond the province of a translator to attempt the task of painting the lily, but it is easier to lay down correct principles of translation than to observe them unswervingly in one's practice. 4. As regards subject matter, Omar's quatrains may be classed under the following 6 heads. 1. Shikayat-i-rozgar, complaints of the wheel of heaven or fate, of the world's injustice, of the loss of friends, of man's limited faculties and destinies. 2. Hajw, satires on the hypocrisy of the uncoguid, the impiety of the pious, the ignorance of the learned, and the untowardness of his own generation. 3. Firakiya and Wisaliya, love poems on the sorrows of separation and the joys of reunion with the beloved, earthly or spiritual. 4. Bahariya, poems in praise of spring, gardens, and flowers. 5. Kufriya, irreligious or antinomian utterances charging the sins of the creature to the account of the Creator, scoffing at the prophet's paradise and hell, singing the praises of wine and pleasure, preaching ad nauseam, eat and drink, especially drink, for tomorrow ye die. 6. Munajat, addresses to the Deity, now in the ordinary language of devotion, bewailing sins and imploring pardon, now in mystical phraseology, craving deliverance from self and union with the truth, al-Haq, or Deity, as conceived by the mystics. The complaints may obviously be connected with the known facts of the poet's life, by supposing them to have been prompted by the persecution to which he was subjected on account of his opinions. His remarks on the Houris and other sacred subjects raised such a feeling against him that at one time his life was in danger, and the wonder is that he escaped at all in a city like Nishapur, where the odium theologicum raged so fiercely as to occasion a sanguinary civil war. In the year 489 AH, as we learn from Ibn al-Akhir, the Orthodox banded themselves together under the leadership of Abdul Kazim and Muhammad, the chiefs of the Hanafites and Shaifites, in order to exterminate the Keramians, or anthropomorphist heretics, and succeeded in putting many of them to death and in destroying all their establishments. It may be also that after the death of his patron Nizam-ul-Mulk, Omar lost his stipend and was reduced to poverty. The satires probably owed their origin to the same cause, rien soulage comme la rhétorique, and if Omar could not relieve his feelings by open abuse of his persecutors, he made up for it by the bitterness of his verses. The bitterness of his strictures on them was no doubt fully equalled by the rancour of their attacks upon him. The love poems are samples of a class of compositions much commoner in later poets than in Omar. Most of them probably bear a mystical meaning, for I doubt if Omar was a person very susceptible of the tender passion. He speaks with appreciation of tulip cheeks and cypress forms, but apparently recognizes no attractions of a higher order in his fair friends. The poems in praise of scenery again offer a strong contrast to modern treatment of the same theme. The only aspects of nature noticed by Omar are such as affect the senses agreeably: the bright flowers, the song of the nightingale, the grassy bank of the stream, and the shady garden associated in his mind with his convivial parties. The geographer translated by Sir W. Ouseley says of Nishapur, "The city is watered by a subterranean canal, which is conveyed to the fields and gardens, and there is a considerable stream that waters the city and the villages about it. This stream is named Sakka. In all the province of Khorasan there is not any city larger than Nishapur, nor any blessed with a more pure and temperate air.
No doubt it was some of these gardens that called forth Omar's encomiums. But it is in the Kufriyah or antinomian quatrains, and in the Munajat or pious aspirations, that the most remarkable and characteristic features of Omar's poetry are exhibited. The glaring contrast between these two classes of his poetry has led his readers to take very opposite views of him, according as they looked on one or the other side of the shield. European critics, like his contemporaries, mostly consider him an infidel and a voluptuary of like mind with Sardanapalus. On the other hand, the Sufis have contrived to affix mystical and devotional meanings even to his most Epicurean quatrains, and this method of interpretation is nowadays as universally accepted in Persia and India as the mystical interpretation of the canticles is in Europe. But neither of these views can be accepted in its entirety. Even if the Sufi symbolism had been definitely formulated as early as Omar's time, which is very doubtful, common sense would forbid us to force a devotional meaning on the palpably Epicurean quatrains, and, on the other hand, unless we are prepared to throw over the authorities of all the manuscripts, including the most ancient ones, we must reckon with the obviously mystical and devotional quatrains. The essential contradiction in the tone and temper of these two sections of Omar's poetry cannot be glossed over, but imperatively calls for explanation. His poems were obviously not all written at one period of his life, but from time to time, just as circumstance and mood suggested, and under the influence of the thoughts, passions, and desires which happened to be uppermost at the moment. It may be that the irreligious and Epicurean quatrains were written in youth, and the Munajat in his riper years. But this hypothesis seems to be disproved by Sharastani's account of him, which is quite silent as to any such conversion or change of sentiment on his part, and also by the fact that he describes himself from first to last as a dipsychus in grain, a halter between two opinions, and an Acrates or backslider in his practice. If his poems be considered not in the abstract but in the light of history, taking into account his mental pedigree and his intellectual surroundings, a more plausible explanation of his inconsistencies readily presents itself. In his youth, as we know, he sat at the feet of the Sunni theologian Imam Muwafiq, and he was then, no doubt, thoroughly indoctrinated with the great Semitic conception of the one God, or to use the expressive term of Mohammedan theology, the only real agent, Fa'il-i-Hakiki. To minds dominated by the overwhelming sense of almighty power, everywhere present and working, there seems no room for nature, or human will, or chance, or any other ahriman whatsoever, to take the responsibility of all the evils in the world, the storms and the earthquakes, the Borgias and the Catalines. The only real agent has to answer for all. In the most ancient document of Semitic religious speculation now extant, the Book of Job, we find expostulations of the boldest character addressed to the deity for permitting a righteous man to be stricken with unmerited misfortunes, though the writer ultimately concludes in a spirit of pious agnosticism and resignation to the inscrutable dispensations of Providence. In the Book of Ecclesiastes, again, the same problems are handled, but in a somewhat different temper. The weary king Ecclesiast remarks that there is one event to all, to him that sacrificeth and him that sacrificeth not, that injustice and wrong seem eternally triumphant, that God has made things crooked, and none can make them straight, and concludes now in favour of a sober carpe diem philosophy, now in favour of a devout fear of the Lord. Of course, the manner in which the serious Hebrew handles these matters is very different from the levity and flippancy of the volatile Persian, but it can hardly be denied that the Ecclesiast and Omar resemble one another in the double and contradictory nature of their practical conclusions. No sooner was Islam established than the same problem of the existence of evil in the handiwork of the Almighty Author and Governor of all began to trouble the Moslem theologians, and by their elaboration of the doctrine of predestination they managed to aggravate its difficulties. One of the chief roots of their discussions was how to reconcile the divine justice and benevolence with the divine prescience, the predestination of some vessels to honour and others to dishonour, the preordainment of all things by a kind of mechanical necessity, Jabr, leaving no possibility of the occurrence of any events except those which actually do occur. The consideration of one corollary of a similar doctrine moved the pious and gentle Cooper to use language of indignant dissent,
and there is high theological authority for the view that it is calculated to thrust some into desperation, but to stimulate the piety of others. Omar is constantly dwelling on this doctrine, and he seems to be affected by it in the double way here mentioned. Other influences which acted on Omar must not be left out of account. Born as he was in Khorasan, the focus of Persian culture, he was no doubt familiar with the speculations of the Moslem philosophers Al-Kindi, Al-Farabi, and Avicenna, the last of whom he may possibly have seen. And though he was not himself a Sufi, in the sense of being affiliated to any of the Sufi orders, he can hardly have been unaffected by the mysticism of which his predecessor in Rubai writing, Abnud Said bin Abdul Qair, his patron Nizam-ul-Mulk, and his distinguished countryman Imam Ghazali were all strong adherents. His philosophical studies would naturally stimulate his sceptical and irreligious dispositions, while his mystical leanings would operate mainly in the contrary direction. If this explanation of the inconsistencies in his poetry be correct, it is obvious that the parallel often sought to be traced between him and Lucretius has no existence. Whatever he was not an atheist. To him, as to other Mohammedans of his time, to deny the existence of the deity would seem to be tantamount to denying the existence of the world and of himself, and the conception of the laws of nature was also one quite foreign to his habits of thought. As Deutsch says, to a Shemite, nature is simply what has been begotten and is ruled absolutely by one absolute power. Hammer compares him to Voltaire, but in reality he is a Voltaire and something more. He has much of Voltaire's flippancy and irreverence. His treatment of the doctrine of the resurrection of the body, for instance, which Muhammad took from Christianity and travestied by the embellishments he added to it, is altogether in Voltaire's manner, and his insistence on the all-importance of kindness and charity recalls the better side of Voltaire's character, that is, his kindness to Kala and other victims of ecclesiastical persecution. But Omar also possessed what Voltaire did not, strong religious emotions, which at times overrode his rationalism and found expression in those devotional and mystical quatrains which offer such a strong contrast to the rest of his poetry. This introduction is already longer than I intended, but I must not omit to acknowledge my obligations to former editors and translators, Mr. Blochmann, M. Nicolas, Mr. Fitzgerald, and Herr Bodenstedt, to all of whom I am indebted for many hints. I have also derived much assistance from articles on Omar in the Calcutta Review, volume 30, and in Fraser for May 1879. I have also to thank Professor Cowell for kindly lending me some of the materials for the text, and Dr. Cate and M. Fagnan for information about the manuscripts of Omar in London, Oxford, and Paris. End of section 0. Introduction. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. این اثر ضبط شده متعلق به لیبری‌واکس است. همه کارهای لیبری‌واکس در دامنه عمومی قرار دارند. جهت اطلاعات بیشتر یا برای داوطلب شدن به آدرس LibriVox.org مراجعه کنید. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. بخش 1 رباعیات 1 تا 101. رباعیات فارسی خوانده شده توسط مصطفی رضوی. ترجمه انگلیسی خوانده شده توسط نول بدریان. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please contact LibriVox.org. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. Section 1, Quatrains 1 to 101, English. Quatrains in Persian, read by Mustafa. English translation, read by NoelBadrian. 1. آمد سحری ندا ز میخانه ما کی رند خراباتی دیوانه ما برخیز که پر کنیم پیمانه ز می زان پیش که پر کنند پیمانه ما. At dawn a cry through all the tavern shrilled, Arise, my brethren of the revellers' guild, that I may fill our measures full of wine.
or ere the measure of our days be filled. 2. امشب بر ماست که آورد تو را، بس پرده بدین دست که آورد تو را، نزدیک کسی که بی تو در آتش بود، چون باد همی جست که آورد تو را. Who was it brought thee here at nightfall? Who? Forth from the harem in this manner? Who? To him who, in thy absence, burns as fire and trembles like hot air. Who was it? Who? 3. این دهر که بود مدتی منزل ما، نامد به جز از بلا و غم حاصل ما. افسوس که حل نگشت یک مشکل ما، رفتیم و هزار حسرت اندر دل ما. 'Tis but a day we sojourn here below, and all the gain we get is grief and woe. And then, leaving life's riddles all unsolved, and burdened with regrets, we have to go. 4. ای خواجه یکی کام روا کن ما را، دم درکش و در کار خدا کن ما را. ما راست رویم و لیک تو کج بینی، رو چاره دیده کن رها کن ما را. Khaja, grant me one request, and only one. Wish me Godspeed, and get your preaching done. I walk aright, 'tis you who see awry. Go, heal your purblind eyes, leave me alone. 5. برخیز و بیا بیا برای دل ما، حل کن به جمال خویشتن مشکل ما. یک کوزه می بیار تا نوش کنیم، زان پیش که کوزه ها کنند از گل ما. Arise, and come, and of thy courtesy resolve my weary heart's perplexity, and fill my goblet, so that I may drink, or ere they make their goblets out of me. 6. چون فوت شوم به باده شویید مرا، تلقین ز شراب و جام گویید مرا. خواهید به روز حشر یابید مرا، از خاک در میکده جویید مرا. When I am dead, with wine my body lave, for obit chant a bacchanalian stave. And, if you need me at the day of doom, beneath the tavern threshold seek my grave. 7. چون عهده نمی شود کسی فردا را، حالی خوش کنین دل پرسودا را. می نوش به نور ماه ای ماه، که ماه بسیار بتابد و نیابد ما را. Since no one can assure thee of the morrow, rejoice thy heart today, and banish sorrow with moon-bright wine, fair moon. For heaven's moon will look for us in vain on many a morrow. 8. عاشق همه ساله مست و شیدا بادا، دیوانه و شوریده و رسوا بادا. در هوشیاری غصه هر چیز خوریم، ور مست شویم هرچه بادا بادا. Let lovers all distraught and frenzied be, and flown with wine, and reprobates like me. When sober I find everything amiss, but in my cups cry, let what will be, be. 9. عاقل به چه امید در این شوم سرا، بر دولت او نهد دل از بهر خدا. هرگاه که خواهد بنشیند از پا، گیرد اجلش دست که بالا بنما. In Allah's name say, wherefore set the wise their hearts upon this house of vanities? Whene'er they think to rest them from their toils, death takes them by the hand and says, arise. 10. قرآن که به این کلام خوانند او را، گهگاه نه بر دوام خوانند او را. در خط پیاله آیتی روشن هست، که در همه جا مدام خوانند او را. Men say the Koran holds all heavenly law, but on its pages seldom care to pore. The lucid lines engraven on the bowl, that is the text they dwell on evermore. 11. گر می نخوری طعنه مزن مستان را، گر توبه دهد توبه کنم یزدان را. تو فخر بدین کنی که من می نخورم، 100 کار کنی که می غلام استان را. Blame not the drunkards, you who wine eschew. Had I but grace, I would abstain like you. And mark me, vaunting zealot, you commit
100-fold worse sins than drunkards do. 12. هرچند که رنگ و بوی زیباست مرا، چون لاله را خود چو سر بالاست مرا، معلوم نشد که در طربخانه خاک، نقاش من از بهر چه آراست مرا. What, though 'tis fair to view, this form of man, I know not why the heavenly artisan has set these tulip cheeks and cypress fawns to deck the mournful halls of earth's divan. 13. از آتش ما دود کجا بود اینجا، و از مایه ما سود کجا بود اینجا، آن کس که مرا نام خراباتی کرد، در اصل خرابات کجا بود اینجا. My fire gives forth no smoke cloud here below, my stock in trade no profit here below, and you who call me tavern haunter know, there is indeed no tavern here below. 14. بت گفت به بت پرست که عابد ما، دانی ز چه روی گشته ای ساجد ما، بر ما به جمال خود تجلی کرده است، آن کس که ز توست ناظره شاهد ما. Thus spake an idol to his worshipper, Why dost thou worship this dead stone, fair sir? 'Tis because he who gazes through thine eyes doth some part of his charms on it confer. 15. تا بتوانی رنج مگردان کس را، بر آتش خشم خویش منشان کس را، گر راحت جاودان طمع می داری، می رنج همیشه و مرنجان کس را. Whate'er thou doest, never grieve thy brother, nor kindle fumes of wrath his peace to smother. Dost thou desire to taste eternal bliss, vex thine own heart, but never vex another. 16. ای کرده به لطف و قهر تو صنع خدا، در عهد ازل بهشت و دوزخ پیدا، بزم تو بهشت است و مرا چیزی نیست، چون است که در بهشت ره نیست مرا. O thou, to please whose love and wrath as well, Allah created heaven and likewise hell. Thou hast thy court in heaven, and I have naught. Why not admit me in thy courts to dwell? 17. چندان بخورم شراب کین بوی شراب، آید ز تراب چون روم زیر تراب، تا بر سر خاک من رسد مخموری، از بوی شراب من شود مست و خراب. So many cups of wine will I consume, its bouquet shall exhale from out my tomb, and every one that passes by shall halt, and reel and stagger with that mighty fume. 18. در راه نیاز هر دلی را دریاب، در کوی حضور مقبلی را دریاب، 100 کعبه آب و گل به یک دل نرسد، کعبه چه روی برو دلی را دریاب. Young wooer, charm all hearts with lover's art, glad winner, lead thy paragon apart, 100 Kabahs equal not one heart, seek not the Kabah, rather seek a heart. 19. روزی که به دست برنهم جام شراب، از غایت خرمی شوم مست و خراب، 100 معجزه پیدا کنم اندر هر باب، این طبع چو آتش و سخنهای چو آب. What time, my cup in hand, its draughts I drain, and with rapt heart unconsciousness attain. Behold what wondrous miracles are wrought, songs flow as water from my burning brain. 20. روزی که 2 مهلت است می خور می ناب، کین عمر گذشته در نیابی دریاب، دانی که جهان رو به خرابی دارد، تو نیز شب و روز به می باش خراب. Today is but a breathing space, quaff wine, thou wilt not see again this life of thine. So, as the world becomes the spoil of time, offer thyself to be the spoil of wine. 21. ماییم نهاده سر به فرمان شراب، جان کرده فدای لب خندان شراب، هم ساقی ما حلق صراحی در دست، هم بر لب ساغر آمده جان شراب. 'Tis we
who to wine's yoke our necks incline, and risk our lives to gain the smiles of wine. The henchman grasps the flagon by its throat, and squeezes out the lifeblood of the wine. 22. ماییم و می و مطرب و این کنج خراب، جان و دل و جام و جامه در رهن شراب، فارغ ز امید رحمت و بیم عذاب، آزاد ز باد و خاک و از آتش و آب. Here in this tavern haunt I make my lair, pawning for wine, heart, soul, and all I wear, without a hope of bliss or fear of bale, wrapped above water, earth and fire and air. 23. بابت می گفت ماهی در تب و تاب، باشد که به جوی رفته باز آید آب. حد گفت چو من و تو بگشتیم کباب، بود از پس مرگ من چه دریا چه شراب. Quoth fish to duck, 'twill be a sad affair, if this brook leaves its channel dry and bare. To whom the duck, when I am dead and roasted, the brook may run with wine for aught I care. 24. از منزل کفر تا بدین یک نفس است، و از عالم شک تا به یقین یک نفس است. این یک نفس عزیز را خوش می دار، که از حاصل عمر ما همین یک نفس است. From doubt to clear assurance is a breath from infidelity to faith. O precious breath, enjoy it while you may, 'tis all that life can give, and then comes death. 25. ای چرخ فلک خرابی از کینه توست، بیدادگری شیوه دیرینه توست. ای خاک اگر سینه تو بشکافند، بس گوهر قیمتی که در سینه توست. Ah, wheel of heaven to tyranny inclined, 'twas ere your wont to show yourself unkind. And, cruel earth, if they should cleave your breast, what store of buried jewels they would find. 26. این یک دو سه روزه نوبت عمر گذشت، چون آب به جویبار و چون باد به دشت. هرگز غم 2 روز مرا یاد نگشت، روزی که نیامد است و روزی که گذشت. My life lasts but a day or two, and fast sweeps by, like torrent stream or desert blast. Howbeit of 2 days I take no heed, the day to come, and that already past. 27. آن لعل گرانبها ز کانی دگر است، وان در یگانه را نشانی دگر است. اندیشه این و آن خیال من و توست، افسانه عشق از زبانی دگر است. That pearl is from a mine unknown to thee, that ruby bears a stamp thou canst not see. The tale of love some other tongue must tell, all our conjectures are mere fantasy. 28. امروز که نوبت جوانی من است، می نوشم از آن که کامرانی من است. عیبش مکنید اگرچه تلخ است خوش است، تلخ است از آن که زندگانی من است. Now with its joyful prime my age is rife, I quaff enchanting wine and list to fife. Chide not at wine for all its bitter taste, its bitterness sorts well with human life. 29. ای دل چو نصیب تو همه خون شدن است، احوال تو هر لحظه دگرگون شدن است. ای جان تو در این تنم چه کار آمده ای، چون عاقبت کار تو بیرون شدن است. O soul, whose lot it is to bleed with pain, and daily change of fortune to sustain, into this body wherefore didst thou come, seeing thou must at last go forth again. 30. امروز تو را دسترسی فردا نیست، و اندیشه فردات به جز سودا نیست. ضایع مکن این دم ار دلت شیدا نیست، کاین باقی عمر را بقا پیدا نیست. Today is thine to spend, but not tomorrow. Counting on morrows breedeth naught but sorrow. Oh, squander not this breath that heaven hath lent thee, nor make too sure another breath to borrow. 31.
از هرزه به هر دری نمی باید تاخت، با نیک و بد زمانه می باید ساخت. از تاسک چرخ و کعبه تعیین تقدیر، هر نقش که پیدا شود آن باید باخت. 'Tis labour lost thus to all doors to crawl. Take thy good fortune and thy bad withal. Know for a surety each must play his game, as from heaven's dice box fate's dice chance to fall. 32. این کوزه چو من عاشق زاری بوده است، در بند سر زلف نگاری بوده است. این دسته که در گردن او میبینی، دستی است که بر گردن یاری بوده است. This jug did once, like me, love's sorrows taste, and bonds of beauty's tresses once embraced. This handle, which you see upon its side, has many a time twined round a slender waist. 33. پیش از من و تو لیل و نهاری بوده است، گردنده فلک ز بهر کاری بوده است. زینهار قدم به خاک آهسته نهی، کان مردمک چشم نگاری بوده است. Days changed to nights ere you were born, or I, and on its business ever rolled the sky. See you tread gently on this dust, perchance 'twas once the apple of some beauty's eye. 34. بتخانه و کعبه خانه بندگی است، ناقوس زدن ترانه بندگی است. زنار و کلیسا و تسبیح و صلیب، حقا که همه نشانه بندگی است. Pagodas, just as mosques, are homes of prayer. 'Tis prayer that church bells chime unto the air. Yea, church and Kaaba, rosary and cross, are all but diverse tongues of world-wide prayer. 35. بر لوح نشان بودنی ها بوده است، پیوسته قلم ز نیک و بد آسوده است. اندر تقدیر هرچه بایست بداد، غم خوردن و کوشیدن ما بیهوده است. 'Twas writ at first, whatever was to be, by pen, unheeding bliss or misery. Yea, writ upon the tablet once for all, to murmur or resist is vanity. 36. با هر بد و نیک راز نتوانم گفت، کوته سخنم دراز نتوانم گفت. حالی دارم که شرح نتوانم داد، رازی دارم که باز نتوانم گفت. There is a mystery, I know full well, which to all, good and bad, I cannot tell. My words are dark, but I cannot unfold the secrets of the station where I dwell. 37. با ما درم قلب نمیگیرد جفت، جارو به طربخانه ما پاک برفت. پیری ز خرابات برون آمد و گفت، می خور که به عمرهات میباید خفت. No base or lightweight coins pass current here, of such a broom has swept our dwelling clear. Forth from the tavern comes a sage, and cries, Drink, for ye all must sleep through ages drear. 38. با حکم خدا به جز رضا در نگرفت، با خلق به جز روی و ریا در نگرفت. هر حیله که در تصور عقل آید، کردیم ولیک با قضا در نگرفت. With outward seeming we can cheat mankind, but to God's will we can but be resigned. The deepest wiles my cunning ear devised, to balk resistless fate no way could find. 39. بیگانه اگر وفا کند خویش من است، ور خویش خطا کند بداندیش من است. گر زهر موافقت کند تریاک است، و نوش مخالفت کند نیش من است. Is a friend faithless? Spurn him as a foe. Upon trustworthy foes respect bestow. Hold healing poison for an antidote, and baneful sweets for deadly eyes will know. 40. پرخون ز فراغت جگری نیست که نیست، شیدای تو صاحب نظری نیست که نیست. با آنکه نداری سر سودای کسی، سودای تو در هیچ سری نیست که نیست. No heart is there but bleeds when torn from thee, no sight so clear but craves thy face to see. And though perchance thou carest not for them, no soul is there but pines with care for thee. 41.
تا هوشیارم طرب ز من پنهان است، چون مست شدم در خردم نقصان است. حالی است میان مستی و هوشیاری، من بنده آن که زندگانی آن است. Sobriety doth dry up all delight, and drunkenness doth drown my sense outright. There is a middle state, it is my life, not altogether drunk, nor sober quite. 42. ترکیب پیاله‌ای که در هم پیوست، بشکستن آن کجا روا دارد مست. چندین سر و پای نازنین و کف و دست، از مهر چه ساخت و به کین چه شکست. Behold these cups, can he who deigned to make them, in wanton freak let ruin overtake them? So many shapely feet and hands and heads, what love drives him to make, what wrath to break them. 43. طرز اجل و وهم فنا مستی توست، بر نزد فنا شاخ بقا خواهد رست. تا از دم عیسوی شدم زنده به جان، مرگ ابد از وجود من دست بشست. Death's terrors spring from baseless fantasy. Death yields the tree of immortality. Since Isa breathed new life into my soul, eternal death has washed its hands of me. 44. چون لاله به نوروز قدح گیر به دست، با لاله رخی اگر تو را فرصت هست. می نوش به خرمی که این چرخ کبود، ناگاه تو را چو باد گرداند پست. Like tulips in the spring, your cups lift up, and with a tulip-cheeked companion, sup with joy your wine, or ere this azure wheel, with some unlooked-for blast, upset your cup. 45. چون کار نه بر مراد ما خواهد رفت، اندیشه جهد ما کجا خواهد رفت. پیوسته نشسته ایم از حسرت آنک، دیر آمده ایم و زود می باید رفت. Facts will not change to humour man's caprice, so vaunt not human powers, but hold your peace. Here must we stay, weighed down with grief for this, that we were born so late, so soon decease. 46. خیام ز بهر گنه این ماتم چیست، از خوردن غم فایده بیش و کم چیست. آن را که گنه نکرد غفران نبود، غفران ز برای گنه آمد غم چیست. Khayyam, why weep you that your life is bad? What boots it thus to mourn? Rather be glad. He that sins not can make no claim to mercy. Mercy was made for sinners. Be not sad. 47. در پرده اسرار کسی را ره نیست، زین تعبیه جان هیچ کس آگه نیست. جز در دل خاک تیره منزلگه نیست، افسوس که این فسانه ها کوته نیست. All mortal ken is bounded by the veil. To see beyond man's sight is all too frail. Yea, earth's dark bosom is his only home. Alas, 'twere long to tell the doleful tale. 48. در عالم بی وفا که منزلگه ماست، بسیار بجستم به قیاسی که مراست. چون روی تو ماه نیست روشن گفتم، چون قد تو سرو نیست میگویم راست. This faithless world, my home, I have surveyed, yea, and with all my wit deep question made, but found no moon with face so bright as thine, no cypress in such stateliness arrayed. 49. در صومعه و مدرسه و دیر و کنشت، ترسنده ز دوزخند و جویای بهشت. آن کس که ز اسرار خدا با خبر است، زین تخم در اندرون خود هیچ نکشت. In synagogue and cloister, mosque and school, hell's terrors and heaven's lures men's bosoms rule. But they who master Allah's mysteries, sow not this empty chaff, their hearts to full. 50. دنیا دیدی و هرچه دیدی هیچ است، وان نیز که گفتی و شنیدی هیچ است. سر تا سر آفاق دویدی هیچ است، وان نیز که در خانه خزیدی هیچ است. You see the world, but all you see is naught, and all you say and all you hear is naught. Naught the four quarters of the mighty earth, the secrets treasured in your chamber naught. 51.
در خواب بودم مرا خردمندی گفت که از خواب کسی را گل شادی نشگفت کاری چه کنی که با اجل باشد جفت می خور که به زیر خاک می باید خفت. I dreamt a sage said, wherefore life consume in sleep? Can sleep make pleasure's roses bloom? Forgather not with death's twin brother sleep. Thou wilt have sleep enough within thy tomb. 52. دل سر حیات اگر که ماهی دانست در موت هم اسرار الهی دانست اکنون که تو با خودی ندانستی هیچ فردا که ز خود روی چه خواهی دانست. If the heart knew life's secrets here below, at death 'twould know God's secrets too, I trow. But if you know naught here while still yourself, tomorrow, stripped of self, what can you know? 53. روزی که شود از السماء فترت باندم که شود از النجوم کدرت من دامن تو بگیرم اندر عرصات گویم صنما به ای ذنب قتلت. On that dread day, when wrath shall rend the sky, and darkness dim the bright star's galaxy, I'll seize the loved one by his skirt and cry, why hast thou doomed these guiltless ones to die? 54. سر از همه ناکسان نهان باید داشت راز از همه ابلهان نهان باید داشت بنگر که به جای مردمان خود چه کنی چشم از همه مردمان نهان باید داشت. To knaves thy secret we must not confide, to comprehend it is to fools denied. See then to what hard case thou doomest men, our hopes from one and all perforce we hide. 55. ساقی چو زمانه در شکست من و توست دنیا نه سراچه نشست من و توست گرزان که میان من و تو جام می است میدان به یقین که حق به دست من و توست. Cup-bearer, what though fate's blows here betide us, and a safe resting place be here denied us, so long as the bright wine cup stands between us, we have the very truth at hand to guide us. 56. عمری به گل و باده برفتیم به گشت یک کار من از دور جهان راست نگشت از می چو نشد هیچ مرادی حاصل از هرچه گذشتیم گذشت. Long time in wine and rose I took delight, but then my business never went aright. Since wine could not accomplish my desire, I have abandoned and forsworn it quite. 57. می در کف من نه که دلم در تاب است وین عمر گریز پای چون سیماب است برخیز که بیداری دولت خواب است دریاب که آتش جوانی آب است. Bring wine, my heart with dancing spirits teems. Wake, fortune's waking is as fleeting dreams. Quicksilver like our days are swift of foot, and youthful fire subsides as torrent streams. 58. ما کافر عشقیم و مسلمان دگر است ما مور ضعیفیم و سلیمان دگر است از ما رخ زرد و جامه کهنه طلب آزارچه قصب فروشان دگر است. Love's devotees, not Muslims, here you see, not Solomons, but ants of low degree. Here are but faces wan and tattered rags, no store of Cairene cloth or silk have we. 59. می خوردن و شاد بودن آیین من است فارغ بودن ز کفر و دین من است گفتم به عروس دهر کابین تو چیست گفتا دل خرم تو کابین من است. My law it is in pleasure's paths to stray, my creed to shun the theologic fray. I wedded luck and offered her a dower. She said, I want none, so thy heart be gay. 60. نی لایق مسجدم نه در خورد کنشت ایزد داند گل مرا از چه سرشت چون کافر درویشم و چون قحبه زشت نی دین و نه دنیا و نه امید بهشت. From mosque an outcast, and to church a foe. Allah, of what clay didst thou form me so?
like skeptic monk or ugly courtesan. No hopes have I above, no joys below. 61. نفست به سگ خانه همی ماند راست، جز بانگ میان تهی از او هیچ نخواست. روبه صفت است و خواب خرگوش دهد، آشوب پلنگ دارد و گرگ دغاست. Men's lusts, like house dogs, still the house distress, with clamour barking for mere wantonness. Foxes are they, and sleep the sleep of hares, crafty as wolves, as tigers pitiless. 62. هر سبزه که در کنار جویی رسته است، گویی ز لب فرشته رویی رسته است. هان بر سر سبزه پا به خواری ننهی، کان سبزه به خاک لاله رویی رسته است. Yon turf, fringing the margent of the stream, as down upon a cherub's lip might seem, or growth from dust of buried tulip cheeks. Tread not that turf with scorn or light esteem. 63. هر دل که در او نور محبت بسرشت، گر ساکن مسجد است و گر زهل کنشت. در دفتر عشق هر که را نام نوشت، آزاد ز دوزخ است و فارغ ز بهشت. Hearts with the light of love illumined well, whether in mosque or synagogue they dwell, have their names written in the book of love, unvexed by hopes of heaven or fears of hell. 64. یک جرعه می ز ملک کاووس به است، و از تخت قباد و ملکت توست به است. هر ناله که عاشقی برآرد به سحر، از نعره زاهدان سالوس به است. One draught of wine outweighs the realm of Tus, throne of Kobad and crown of Kay-Kawus. Sweeter are sighs that lovers heave at morn, than all the groanings zealot breasts produce. 65. هرچند که از گناه بدبختم و زشت، نومید نیم چو بت پرستان ز کنشت. اما سحری که میرم از مخموری، می خواهم و معشوقه چه دوزخ چه بهشت. Though Moslems for my sins condemn and chide me, like heathens to my idol I confide me. Yea, when I perish of a drunken bout, I'll call on wine, whatever doom betide me. 66. می خوردن من نه از برای طرب است، نه از بهر فساد و ترک دین و ادب است. خواهم که ز بی خودی برارم نفسی، می خوردن و مست بودنم زین سبب است. In drinking thus it is not my design to riot or transgress the law divine. No, to attain unconsciousness of self is the sole cause I drink me drunk with wine. 67. گویند که دوزخی بود مردم مست، قولیست خلاف دل در او نتوان بست. گر عاشق و مست دوزخی خواهد بود، فردا باشد بهشت همچون کف دست. Drunkards are doomed to hell, so men declare. Believe it not, 'tis but a foolish scare. Heaven will be empty as this hand of mine, if none who love good drink find entrance there. 68. گویند مخور باده که شعبان نرواست، نه نیز رجب که آن ماه خاص خداست. شعبان و رجب ماه خدا هست و رسول، ما در رمضان خوریم کان خاصه ماست. 'Tis wrong, according to the strict Quran, to drink in Rajab, likewise in Shaban. God and the Prophet claim those months as theirs. Was Ramazan then made for thirsty man? 69. آمد رمضان و موسم باده برفت، دور می ناب و رایج ساده برفت. هر باده که داشتیم ناخورده بماند، هر قهوه که یافتیم ناگاده برفت. Now Ramazan is come, no wine must flow. Our simple pastimes we must now forego. The wine we have in store we must not drink, nor on our mistresses one kiss bestow. 70. این کهنه رباط را که عالم نام است، آرامگه ابلق صبح و شام است. بزمی است که وامانده 100 جمشید است، گوری است که تکیهگاه 100 بهرام است.
What is the world? A caravanserai, a pied pavilion of night and day, a feast whereat 1,000 Jamsheds sat, a couch whereon 1,000 Bahrams lay. 71. اکنون که گل سعادتت بربار است، دست تو ز جام می چرا بیکار است؟ می خور که زمانه دشمن غدار است، دریافتن روز چنین دشوار است. Now that your roses bloom with flowers of bliss, to grasp your goblets be not remiss. Drink while you may, time is a treacherous foe, you may not see another day like this. 72. آن قصر که بهرام در او جام گرفت، آهو بره کرد و شیر آرام گرفت. بهرام که گور می گرفتی به کمند، دیدی که چگونه گور بهرام گرفت. Here in this palace where Bahram held sway, the wild roes dropped their young and tigers stray. And that great hunter king, ah, well a day, now to the hunter death is fallen a prey. 73. ابر آمد و باز بر سر سبزه گریست، بی باده ارغوان نمی باید زیست. این سبزه که امروز تماشاگه ماست، تا سبزه خاک ما تماشاگه کیست؟ Down fall the tears from skies enwrapped in gloom. Without this drink the flowers could never bloom. As now these flowerets yield delight to me, so shall my dust yield flowers, God knows for whom. 74. امروز که آدین مرو را نام است، می نوش کن از قدح چه جای جام است. هر روز اگر یک قدح می خوردی، امروز 2 خور که سیدالایام است. Today is Friday, as the Muslim says. Drink then from bowls served up in quick relays. Suppose on common days you drink 1 bowl. Today drink 2, for 'tis the Prince of Days. 75. آن باده که قابل صبرهاست به ذات، گاهی حیوان همی شود گاه نبات. تا زن نبری که هست گردد هیهات، موصوف به ذات است اگر نیست صفات. The very wine a myriad forms sustains, and to take shapes of plants and creatures deigns. But deem not that its essence ever dies. Its forms may perish, but itself remains. 76. از آتش این طایفه جز دودی نیست، و از هیچ کس هم امید بهبودی نیست. دستی که ز دست چرخ بر سر دارم، در دامن هر که میزنم سودی نیست. 'Tis naught but smoke this people's fire doth bear, for my well-being not a soul doth care. With hands fate makes me lift up in despair, I grasp men's skirts, but find no succour there. 77. آن کس که به جملگی تو را تکیه بر اوست، گر چشم خرد باز کنی دشمنت اوست. آن به که در این زمانه کم گیری دوست، با اهل زمانه صحبت از دور نکوست. This bosom friend on whom you so rely seems to clear wisdom's eyes an enemy. Choose not your friends from this rude multitude, their converse is a plague 'tis best to fly. 78. ای بی خبر این شکل مجسم هیچ است، وین طارم 9 سپهر ارقم هیچ است. خوش باش که در نشیمن کون و فساد، وابسته یک دمیم و آن هم هیچ است. O foolish one, this moulded earth is naught, this party-coloured vault of heaven is naught. Our sojourn in this seat of life and death is but 1 breath, and what is that but naught. 79. با مطرب و میهور سرشتی گر هست، با آب روان کنار کشتی گر هست. بهزین مطلب دوزخ فرسوده متاب، حقا که جز این نیست بهشتی گر هست. Some wine, a houri, houris if there be, a green bank by a stream with minstrelsy. Toil not to find a better paradise,
if other paradise indeed there be. 80. پیری ز خرابات برون آمد و مست، سجاده به دوش و کاسه باده به دست. گفتم شیخا تو را چه حال آمد پیش؟ گفتا می خور که کار عالم باد است. To the wine house I saw the sage repair, bearing a wine cup and a mat for prayer. I said, O Shaykh, what does this conduct mean? Said he, go drink, the world is naught but air. 81. چون بلبل مست را در بستان یافت، روی گل و جام باده را خندان یافت. آمد به زبان حال در گوشم گفت، دریاب که عمر رفته را نتوان یافت. The bulbul to the garden winged his way, viewed lily cups and roses smiling gay, cried in ecstatic notes, O live your life, you never will relive this fleeting day. 82. خیام تنت به خیمه ای ماند راست، سلطان روح است و منزلش در افناست. فراش اجل ز بهر دیگر منزل، ویران کند این خیمه چو سلطان برخاست. Thy body is a tent, where harbourage the sultan's spirit takes for one brief age. When he departs, comes the tent-pitcher death, strikes it and onward moves another stage. 83. خیام که خیمه های حکمت می دوخت، در کوره غم فتاد و ناگاه بسوخت. مقراض اجل طناب عمرش ببرید، دلال قضا به رایگانش بفروخت. Khayyam, who long time stitched the tents of learning, has fallen into a furnace and lies burning. Death's shears have cut his thread of life asunder. Fate's brokers sell him off with scorn and spurning. 84. در فصل بهار با بت حور سرشت، یک کوزه می اگر بود بر لب کشت. هر چند به نزد عام بد باشد این، از سگ بترم اگر کنم یاد بهشت. In the sweet spring a grassy bank I sought, and thither wine and a fair houri brought. And though the people called me graceless dog, gave not to paradise another thought. 85. در جام طرب باده گلرنگ خوش است، با نغمه عود و ناله چنگ خوش است. زاهد که خبر ندارد از جام شراب، دور از بر ما هزار فرسنگ خوش است. Sweet is rose-ruddy wine in goblets gay, and sweet are lute and harp and roundelay. But for the zealot who ignores the cup, 'tis sweet when he is 20 leagues away. 86. دوران جهان بی می و ساقی خوش نیست، بی زمزمه نای عراقی خوش نیست. هرچند در احوال جهان می نگرم، حاصل همه عشرت است و باقی خوش نیست. Life, void of wine and minstrels with their lutes, and the soft murmurs of Iraqian flutes, were nothing worth. I scan the world and see, save pleasure, life yields only bitter fruits. 87. دریاب که از روح جدا خواهی رفت، در پرده اسرار خدا خواهی رفت. می خور که ندانی از کجا آمده ای، خوش باش ندانی که کجا خواهی رفت. Make haste, soon you must quit this life below, and pass the veil, and Allah's secrets know. Make haste to take your pleasures while you may. You wot not whence you come, nor whither go. 88. رفتن چو حقیقت است، پس بودن چیست؟ راه طمع محال پیمودن چیست؟ جایی که به مصلحت مخواهند گذاشت، فارغ ز سفر بودن و آسودن چیست؟ Depart we must, what boots it then to be, to walk in vain desires continually? Nay, but if heaven vouchsafe no place of rest, what power to cease our wanderings have we? 89. عمریست که مداحی می ورد من است، و اسباب می است هرچه در گرد من است. زاهد اگر استاد تو عقل است اینجا، خوش باش که استاد تو شاگرد من است.
To chant wine's praises is my daily task. I live encompassed by cup, bowl, and flask. Zealot, if reason be thy guide, then know that guide of me doth oft times guidance ask. 90. فاسق خوانند مردمانم پیوست، من بیگنهم خیالشان بر من بست. بر من به خلاف شرع ای اهل صلاح، جز خمر و لواط و زنا جرم است. O men of morals, why do ye defame and thus misjudge me? I am not to blame. Save weakness for the grape and female charms, what sins of mine can any of ye name? 91. گر در پی شهوت و هوا خواهی رفت، از من خبرت که بی نوا خواهی رفت. بنگر چه کسی و از کجا آمده ای، میدان که چه می کنی کجا خواهی رفت. Who treads in passion's footsteps here below, a helpless pauper will depart, I trow. Remember who you are and whence you come, consider what you do and whither go. 92. گردون کمری ز عمر فرسوده ماست، جیحون اثری ز چشم پالوده ماست. دوزخ شرری ز رنج بیهوده ماست، فردوس دمی ز وقت آسوده ماست. Skies like a zone our weary lives enclose, and from our tear-stained eyes a Jihun flows. Hell is a fire enkindled of our griefs, heaven but a moment's peace stolen from our woes. 93. من بنده عاصیم رضای تو کجاست، تاریک دلم نور و صفای تو کجاست. ما را تو بهشت اگر به طاعت بخشی، این مزد بود لطف و عطای تو کجاست. I drown in sin, show me thy clemency. My soul is dark, make me thy light to see. A heaven that must be earned by painful works, I call a wage, not a gift fair and free. 94. من هیچ ندانم که مرا آن که سرشت، کرد اهل بهشت خوب یا دوزخ زشت. جامی و بتی و بربطی بر لب کشت، این هر سه مرا نقد و تو را نسیه بهشت. Did he who made me fashion me for hell, or destine me for heaven? I cannot tell. Yet will I not renounce cup, lute, and love, nor earthly cash for heavenly credit sell. 95. من می خورم و مخالفان از چپ و راست، گویند مخور باده که دین را اعداست. چون دانستم که می عدوی دین است، والله بخورم خون عدو را که رواست. From right and left the censors came and stood, saying, renounce this wine, this foe of good. But if wine be the foe of holy faith, by Allah, right it is to drink its blood. 96. نیکی و بدی که در نهاد بشر است، شادی و غمی که در قضا و قدر است. با چرخ مکن حواله کاندر ره عقل، چرخ از تو 1000 بار بیچاره تر است. The good and evil with man's nature blent, the weal and woe that heaven's decrees have sent, impute them not to motions of the skies, skies than thyself 10 times more impotent. 97. تیری که اجل کشد سپرها هیچ است، وین محتشمی و سیم و زرها هیچ است. چندان که به روی کارها در نگرم، نیک است که نیک است دگرها هیچ است. Against death's arrows what are bucklers worth? What all the pomps and riches of the earth? When I survey the world I see no good, but goodness all beside is nothing worth. 98. هر دل که در او مایه تجرید کم است، بیچاره همه عمر ندیم ندم است. جز خاطر فارغ که نشاطی دارد، باقی همه هرچه هست اسباب غم است. Weak souls who from the world cannot refrain, hold lifelong fellowship with ruth and pain. Hearts free from worldly cares have store of bliss, all others seeds of bitter woe contain. 99.
هر کو طربی ز عقل در دل می کاشت، یک روز ز عمر خویش ضایع نگذاشت. یا در طلب رضای یزدان کوشید، یا راحت خود گزید و ساغر برداشت. He in whose bosom wisdom's seed is sown, to waste a single day was never known. Either he strives to work great Allah's will, or else exalts the cup and works his own. 100. یزدان چو گل وجود ما را آراست، دانست ز فعل ما چه خواهد برخاست. بی حکمش نیست هر گناهی که مراست، پس سوختن قیامت از بهر چه خواست. When Allah mixed my clay, he knew full well my future acts, and could each one foretell. Without his will no act of mine was wrought. Is it then just to punish me in hell? 101. یک هفته شراب خورده باشی پیوست، هان تا ندهی به روز آدینه ز دست. در مذهب ما شنبه و آدینه یکیست، جبار پرست باش نه روز پرست. Ye who cease not to drink on common days, do not on Friday quit your drinking ways. Adopt my creed, and count all days the same. Be worshippers of God, and not of days. پایان بخش 1 رباعیات 1 تا 101. End of section 1. Quatrains 1 to 101. English. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. این اثر ضبط شده متعلق به لیبریوکس است. همه کارهای لیبریوکس در دامنه عمومی قرار دارند. جهت اطلاعات بیشتر یا برای داوطلب شدن با آدرس LibriVox.org مراجعه کنید. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. بخش 2 رباعیات 102 تا 200. رباعیات فارسی خوانده شده توسط مصطفی رضوی، ترجمه انگلیسی خوانده شده توسط بب استیونز. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please contact LibriVox.org. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. Section 2. Quatrains 102 through 200. English. Quatrains in Persian read by Mostafa. English translation read by Bev Stevens. 102. یا رب تو کریمی و کریمی کرم است، آسیز چه رو برون ز باغ ارم است. با طاعتم ار ببخشیان نیست کرم، با معصیتم اگر ببخشی کرم است. If grace be grace and Allah gracious be, Adam from paradise why banished he? Grace to poor sinners shown is grace indeed. In grace hard earned by works, no grace I see. 103. هشدار که روزگار شورانگیز است، ایمن منشین که تیغ دوران تیز است. در گام تو گر زمان لوزینه نهد، زنهار فرو مبر که زهرآمیز است. Dame Fortune's smiles are full of guile, beware. Her scimitar is sharp to smite, take care. If e'er she drop a sweetmeat in thy mouth, 'tis poisonous, to swallow it forbear. 104. هجا که گلی و لاله زاری بوده است، از سرخی خون شهریاری بوده است. هر برگ بنفشه که از زمین می رویید، خالی است که بر رخ نگاری بوده است. Where'er you see a rose or tulip bed, know that a mighty monarch's blood was shed. And where the violet rears her purple tuft, be sure a black-mold girl hath laid her head.
105. می لعل مذاب است و صراحی کان است، جسم است پیاله و شرابش جان است. آن جام بلورین که ز می خندان است، اشکی است که خون دل در او پنهان است. Wine is a melting ruby, cup it's mine. Cup is the body and the soul is wine. These crystal goblets smile with ruddy wine like tears that blood of wounded hearts enshrine. 106. می نوش که عمر جاودانی این است، خود حاصلت از دور جوانی این است. هنگام گل است و مل و یاران سرمست، خوش باش دمی که زندگانی این است. Drink wine, 'tis life etern and travail's meed, fruitage of youth and balm of age's need. 'Tis the glad time of roses, wine and friends, that is life indeed. 107. می خور که به زیر گل بسی خواهی خفت، بی مونس و بی حریف و بی همدم و جفت. زنهار به کس مگو تو این راز نهفت، هر لاله پژمرده مخواهد بشکفت. Drink wine. Long must you sleep within the tomb, without a friend or wife to cheer your gloom. Hear what I say, and tell it not again. Never again can withered tulips bloom. 108. گویند مرا چو سور با هور خوش است، من میگویم که آب انگور خوش است. این نقد بگیر و دست از آن نسیه بدار، کآواز دهل شنیدن از دور خوش است. They preach how sweet those hurry brides will be, but I say wine is sweeter. Taste and see. Hold fast this cash, and let that credit go, and shun the din of empty drums like me. 109. دل گفت مرا علم لدنی هوس است، تعلیم بکن اگر تو را دسترس است. گفتم که الف کفت دگر هیچ مگو، در خانه اگر کس است یک حرف بس است. Once and again my soul did me implore to teach her, if I might, the heavenly lore. I bade her learn the Aleph well by heart. Who knows that letter well need learn no more? 110. چون آمدنم به من نبود روز نخست، وین زفتن بی مراد از میست درست. برخیز و میان ببند ای ساقی چست، کاندوه جهان به می فرو خواهم شست. I came not hither of my own free will, and go against my wish, a puppet still. Cup-bearer, gird thy loins and fetch some wine, to purge the world's despite, my goblet fill. 111. تا چند زنم به روی دریاها خشت، بیزار شدم ز بت پرستان کنشت. خیام که گفت دوزخی خواهد بود، گه رفت به دوزخ و گه اندر به بهشت. How long must I make bricks upon the sea? Beshrew this vain task of idolatry. Call not Khayyam a denizen of hell, one while in heaven, and one in hell is he. 112. بر چهره گل نسیم نوروز خوش است، در صحن چمن روی دل افروز خوش است. از دی که گذشت هرچه گویی خوش نیست، خوش باش و ز دی مگو که امروز خوش است. Sweet is the breath of spring to Rose's face, and thy sweet face adds charm to this fair place. Today is sweet, but yesterday is sad, and sad all mention of its parted grace. 113. برخیز و بده باده چه جای سخن است، که امشب دهن تنگ تو روزی من است. ما را چو رخ خویش می گلگون ده، کاین نوبت من چو زلف تو پرشکن است. Tonight pour wine and sing a dulcet air, and I upon thy lips will hang, O fair. Yea, pour some wine as rosy as thy cheeks. My mind is troubled like thy ruffled hair.
114. بر طرز سپهر خاطرم روز نخست، لوح و قلم و بهشت و دوزخ می جست. پس گفت مرا معلم از رای درست، لوح و قلم و بهشت و دوزخ با توست. Pen, tablet, heaven and hell I looked to see above the skies from all eternity. At last the master sage instructed me, pen, tablet, heaven and hell are all in thee. 115. آن را که بر نهال تحقیق نرست، زان است که او نیست در این راه درست. هر کس زده است دست در شاخی سست، امروز چو دی شناس و فردا چو نخست. The fruit of certitude he cannot pluck, the path that leads thereto who never struck, nor ever shook the bough with strenuous hand. Today is lost, hope for tomorrow's luck. 116. اکنون که جهان را به خوشی دست رسیست، هر زنده دلی را سوی صحرا هوسیست. بر هر شاخی طلوع موسی دستیست، در هر نفسی خروش عیسی نفسیست. Now springtide showers its foison on the land, and lively hearts wend forth, a joyous band. For ice's breath wakes the dead earth to life, and trees gleam white with flowers, like Musa's hand. 117. ای وای بر آن دل که در او سوزی نیست، سودا زده مهر دل افروزی نیست. روزی که تو بی عشق به سر خواهی برد، ضایع تر از آن روز تو را روزی نیست. Alas for that cold heart which never glows with love, nor e'er that charming madness knows. The days misspent with no redeeming love. No days are wasted half as much as those. 118. از باد صبا دلم چو بوی تو گرفت، ما را بگذاشت جستجوی تو گرفت. اکنون ز منش هیچ نمی آید یاد، بوی تو گرفته بود و خوی تو گرفت. The zephyrs waft thy fragrance, and it takes my heart, and me, his master, he forsakes. Careless of me he pants, and leaps to thee, and thee his pattern an ensample makes. 119. با باده نشین که ملک محمود این است، و از چنگ شنو که لحن داوود این است. از آمده و رفته دگر یاد مکن، حالی خوش باش زان که مقصود این است. Drink wine, and then, as Mahmud thou wilt reign, and hear a music passing David's strain. Think not of past or future, seize today, then all thy life will not be lived in vain. 120. 10 عقل و ز 9 رواق و از 8 بهشت، 7 اخترم از 6 جهت این نامه نوشت. که از 5 حواس و 4 ارکان و 3 روح، ایزد به 2 عالم چو تو یک کس نسرشت. 10 powers and 9 spheres, 8 heavens made he, and planets 7 of 6 sides, as we see, 5 senses and 4 elements, 3 souls, 2 worlds, but only one, O man, like thee. 121. دیریست که 100,000 عیسی دیده است، توریست که 100,000 موسی دیده است. قصریست که 100,000 قیصر بگذاشت، طاقیست که 100,000 کسری دیده است. Jewry hath seen 1,000 prophets die, Sinai 1,000 Musas mount the sky. How many Caesars Rome's proud forum crossed? 'Neath Casra's dome how many monarchs lie? 122. سیم ارچه نمایه خردمندان است، بی سیمان را باغ جهان زندان است. از دست تهی بنفشه سربر زانوست، و از کیسه زر دهان گل خندان است. Gold breeds not wit, but to wit lacking bread,
Earth's flowery carpet seems a dungeon bed. 'Tis his full purse that makes the rose to smile, while empty-handed violets hang the head. 123. بس خون کسان که چرخ بی باک بریخت، بس گل که برآمد از گل و پاک بریخت، بر حسن و جوانی ای پسر غره مشو، بس غنچه ناشکفته بر خاک بریخت. Heaven's wheel has made full many a heart to moan, and many a budding rose to earth has thrown. Plume thee not on thy youth and lusty strength, full many a bud is blasted ere 'tis blown. 124. جز حق حکمی که حکم را شاید نیست، هستی که ز حکم او برون آید نیست، هر چیز که هست آنچنان می باید، آن چیز که آنچنان نمی باید نیست. What lord is fit to rule but truth? Not one. What beings disobey his rule? Not one. All things that are such as he decrees, and naught is there beside beneath the sun. 125. این گنبد لاجوردی و زرین تشت، بسیار بگشت است و دگر خواهد گشت. یک چند ز اقتضای دوران قضا، ما نیز چو دیگران رسیدیم و گذشت. That azure-colored vault and golden tray have turned, and will turn yet for many a day. And just so we, impelled by turns of fate, we come here for a while, then pass away. 126. دارنده چو ترکیب طباع آراست، از بهر چه او فکندش اندر کم و کاست. گر نیک آمد شکستن از بهر چه بود، ور نیک نیامد این صور عیب که راست. The master did himself these vessels frame, why should he cast them out to scorn and shame? If he has made them well, why should he break them? Yea, though he marred them, they are not to blame. 127. با دشمن و دوست فعل نیکو نیکوست، بد کی کند آن که نیکیش عادت و خوست. با دوست چو بد کنی شود دشمن تو، با دشمن اگر نیک کنی گردد دوست. Kindness to friends and foes 'tis well to show, no kindly heart can prove unkind, I trow. Harshness will alienate a bosom friend, and kindness reconcile a deadly foe. 128. در چشم محققان چه زیبا و چه زشت، منزلگه عاشقان چه دوزخ چه بهشت. پوشیدن بیدلان چه اطلس چه پلاس، زیر سر عاشقان چه بالین چه خشت. To lover true what matters dark or fair, or if the loved one silk or sackcloth wear, or lie on down or dust, or rise to heaven. Yea, though she sink to hell, he'll seek her there. 129. بسیار بگشتیم بگرد در و دشت، اندر همه آفاق بگشتیم بگشت. از کس نشنیدیم که آمد زین راه، راهی که برفت راه رو باز نگشت. Full many a hill and vale I journeyed o'er, journeyed through the world's wide quarters four, but never heard of pilgrim who returned, when once they go to come no more. 130. آباد خرابات ز می خوردن ماست، خون 2000 توبه در گردن ماست. گر من نکنم گناه رحمت که کند، رحمت همه موقوف گناه کردن ماست. Wine houses flourish through this thirst of mine, loads of remorse weigh down this back of mine. Yet if I sinned not, what would mercy do? Mercy depends upon these sins of mine. 131. این هستی تو هستی دگر است، این مستی تو مستی دگر است. رو سر به گریبان تفکر درکش، کین دست تو آستین دستی دگر است. Thy being is the being of another.
Thy passion is the passion of another. Cover thy head and think, and thou wilt see, thy hand is but the cover of another. 132. از فضل عنان بپیچ و در ساغر پیچ، از خلد و سقر بگذر و در کوثر پیچ، دستار قصب به باده بفروش و مترس، کم کن قصبی پس طرفی بر سر پیچ. From learning to the cup your bridle turn, all lore of world to come, save Cowser, spurn. Your turban pawn for wine, or keep a shred to bind your brow, and all the remnant burn. 133. بنگر ز جهان چه طرف بربستم هیچ، از حاصل عمر چیست در دستم هیچ، شمع طربم ولی چو بنشستم هیچ، من جام جمم ولی چو بشکستم هیچ. See, from the world what profit have I gained? What fruitage of my life in hand retained? What use is Jamshed's goblet, once 'tis crushed? What pleasure's torch, when once its light has waned? 134. چون جان به لب آمد چه نشاپور و چه بلخ، پیمانه چو پر شود چه شیرین و چه تلخ، می نوش که بعد از من و تو ماه بسی، از سلخ به غره آید از غره به سلخ. When life is spent, what's bulk or nishapur? What sweet or bitter when the cup runs o'er? Come, drink, full many a moon will wax and wane in times to come, when we are here no more. 135. ای آرز تو نهاده بر نسرین تر، روی تو فگنده بر بتان چین تر، دی غمزه تو داده شه بابل را، اسب و رخ و فیل و بیزق و برزین تر. O fair, whose cheeks checkmate red eglantine, and draw the game with those fair maids of Chine. You played one glance against the king of Babil, and took his pawns, and knights, and rooks, and queen. 136. این قافله عمر عجب می‌گذرد، دریاب دمی که از طرب می‌گذرد، ساقی غم فردای حریفان چه خوری، پیش آر پیاله را که شب می‌گذرد. Life's caravan is hastening on its way. Brood not on troubles of the coming day, but fill the wine cup ere sweet night be gone, and snatch a pleasant moment while you may. 137. آن کس که زمین و چرخ و افلاک نهاد، بس داغ که او بر دل غمناک نهاد، بسیار لب چو لعل و زلفین چو مشک، در طبل زمین و حقه خاک نهاد. He who the world's foundations erst did lay, doth bruise full many a bosom day by day, and many a ruby lip and musky tress doth coffin in the earth, and shroud with clay. 138. ای بی خبران عشوه دنیا مخرید، چون از همه حالهای او با خبرید، وین عمر عزیز خویش مدهید به باد، هان یار طلب کنید و هین باده خورید. Be not beguiled by world's insidious wiles, O foolish ones, ye know her tricks and guiles. Your precious lifetime cast not to the winds. Haste to seek wine and court a sweetheart's smiles. 139. ای هم نفسان مرا ز می قوت کنید، وین روی چو کهربا چو یاقوت کنید، چون مرده شوم به می بشویید مرا، وز چوب رزم تخته تابوت کنید. Comrades, I pray you physic me with wine. Make this wan amber face like rubies shine, and, if I die, use wine to wash my corpse, and frame my coffin out of planks of vine. 140.
آن روز که تو سن فلک زین کردند، با رایش مشتری و پروین کردند، این بود نصیب ما ز دیوان قضا، ما را چه گنه قسمت ما این کردند. When Allah yoked the coursers of the sun, and launched the Pleiades their race to run, my lot was fixed in fate's high chancery. Then why blame me for wrong that fate has done? 141. افسوس که نان پخته خامان دارند، اسباب تمام ناتمامان دارند. چشم خوش ترکان به تماشای دل است، ملکیست که شاگرد و غلامان دارند. Ah, seasoned wine oft falls to rawest fools, and clumsiest workmen own the finest tools, and turkey maids fit to delight men's hearts lavish their smiles on beardless boys in schools. 142. اکنون که دم از عمر محروم نشد، کم بود ز اسرار که مفهوم نشد. چون نیک همی بنگرم از روی خرد، عمرم بگذشت و هیچ معلوم نشد. Whilom ere youth's conceit had waned, methought answers to all life's problems I had wrought. But now, grown old and wise, too late I see my life is spent, and all my lore is naught. 143. آن قوم که سجاده پرستند خرند، زیرا که به زیر بار سالوس درند. این از همه طرفه تر که در پهده زهد، اسلام فروشند و ز کافر بترند. They, who of prayer mats make such great display, are fools to bear hypocrisy's hard sway. Strange! Under cover of this saintly show, they live like heathen, and their faith betray. 144. آن کس که گنه به نزد او سهل بود، این نکته بگوید آن که او اهل بود. علم ازلی علت عصیان کردن، نزدیک حکیم غایت جهل بود. To him who would his sins extenuate, let pious men this verse reiterate. To call God's prescience the cause of sin, in wisdom's purview, is but folly's prate. 145. آورد به اضطرابم اول به وجود، جز حیرتم از حیات چیزی نفزود. رفتیم به اکراه و ندانیم چه بود، زین آمدن و رفتن و بودن مقصود. He brought me hither, and I felt surprise. From life I gather but a dark surmise. I go against my will. Thus, why I come, why live, why go, are all dark mysteries. 146. اندیشه جرمم چو به خاطر گذرد، از آتش سینه آبم از سر گذرد. لیکن شرط است بنده چون توبه کند، مخدوم به لطف خویش از سر گذرد. When I recall my grievous sins to mind, fire burns my breast, and tears my vision blind. Yet, when a slave repents, is it not meet his Lord should pardon, and again be kind? 147. آنها که خلاصه جهانیشانند، بر اوج فلک براق فکرت رانند. در معرفت ذات تو مانند فلک، سرگشته و سرنگون و سرگردانند. They at whose lore the whole world stands amazed, whose high thoughts, like Borak, to heaven are raised, strive to know thee in vain, and like heaven's wheel their heads are turning, and their brains are dazed. 148. ایزد به بهشت وعده با ما می کرد، پس در دو جهان حرام می را کی کرد. شخصی ز عرب با فی حمزه پی کرد، پیغمبر ما حرام می بر وی کرد. Allah hath promised wine in paradise. Why then should wine on earth be deemed a vice?
An Arab in his cups cut Hamza's girths. For that sole cause was drink declared a vice. 149. اکنون که ز خوشدلی به جز نام نماند، یک همدم پخته جز می خام نماند. دست طرب از ساغر می باز مگیر، امروز که در دست به جز جام نماند. Now of old joys naught but the name is left, of all old friends but wine we are bereft, and that wine new, but still cleave to the cup, for save the cup, what single joy is left? 150. ای بس که نباشیم و جهان خواهد بود، نی نام ز ما و نی نشان خواهد بود. زین پیش نبودیم و نبود هیچ خلل، زین پس چو نباشیم و همان خواهد بود. The world will last long after Khayyam's fame has passed away, yea, and his very name. Aforetime we were not, and none did heed. When we are dead and gone, 'twill be the same. 151. آنها که جهان زیر قدم فرسودند و در طلبش هر دو جهان پیمودند، آگاه نمی شوم که ایشان هرگز زین حال چنان که هست آگه بودند. The sages who have compassed sea and land, their secret to search out and understand, my mind misgives me if they ever solve the scheme on which this universe is planned. 152. افسوس که سرمایه ز کف بیرون شد، و از دست اجل بسی جگرها خون شد. کس نامد از آن جهان که پرسم از وی، که احوال مسافران عالم چون شد. Ah, wealth takes wings and leaves our hands all bare, and death's rough hands delight our hearts to tear. And from the nether world let none escape, to bring us news of the poor pilgrims there. 153. این جمع اکابر که مناصب دارند، از غصه و غم ز جان خود بیزارند. وان کس که اسیر حرص چون ایشان نیست، وین طرفه که آدمیش می نشمارند. 'Tis passing strange, those titled noblemen find their own lives a burden sore, but when they meet with poorer men, not slaves to sense, they scarcely deign to reckon them as men. 154. این چرخ جفا پیشه عالی بنیاد، هرگز گره کار کسی را نگشاد. هر جا که دلی دید که داغی دارد، داغ دیگری بر سر آن داغ نهاد. The wheel on high, still busied with despite, will ne'er unloose a wretch from his sad plight. But when it lights upon a smitten heart, straightway essays another blow to smite. 155. افسوس که نامه جوانی طی شد، وین تازه بهار شادمانی طی شد. آن مرغ طرب که نام او بود شباب، فریاد ندانم که کی آمد کی شد. Now is the volume of my youth outworn, and all my springtide blossoms rent and torn. Ah, bird of youth, I marked not when you came, nor when you fled, and left me thus forlorn. 156. با این دو سه نادان که جهاندارانند، از جهل که دانای جهان ایشانند. خوش باش که از خرمی ایشان به مثل، هر کو نخر است کافرش میدانند. These fools, by dint of ignorance most crass, think they in wisdom all mankind surpass, and glibly do they damn as infidel whoever is not, like themselves, an ass. 157. پیوسته خرابات ز رندان خوش باد، در دامن زهد زاهدان آتش باد. آن دلق به 100 پاره و آن صبح کبود، افتاده به زیر پای دردی کش باد. Still be the wine-house thronged with its glad choir,
and Pharisaic skirts burnt up with fire. Still be those tattered frocks and azure robes trod under feet of revellers in the mire. 158. تا چند اسیر رنگ و بو خواهی شد، چند از پی هر زشت و نکو خواهی شد، گر چشمه زمزمی و گر زاب حیات، آخر به دل خاک برو خواهی شد. Why toil ye to ensue illusions vain, and good or evil of the world attain? Ye rise like Zamzam o'er the fount of life, and, like them, in earth's bosom sink again. 159. تا یار شراب جان فزایم ندهد، صد بوسه فلک بر سر و پایم ندهد، گویند که توبه کن اگر وقت آید، چون توبه کنم تا که خدایم ندهد. Till the friend pours his wine to glad my heart, no kisses to my face will heaven impart. They say, repent in time, but how repent, ere Allah's grace hath softened my hard heart? 160. چون مرده شوم خاک مرا کم سازید، و احوال مرا عبرت مردم سازید، خاک تن من به باده آغشته کنید، و از کالبدم خشت سر خم سازید. When I am dead, take me and grind me small, so that I be a caution unto all, and knead me into clay with wine, and then use me to stop the wine jar's mouth withal. 161. خیام اگرچه خرگه چرخ کبود، زد خیمه و در بست در گفت و شنود، چون شکل حباب باده در جام وجود، ساقی ازل هزار خیام نمود. What though the sky with its blue canopy doth close us in so that we cannot see? In the etern cup-bearer's wine, methinks there float a myriad bubbles like to me. 162. خوش باش که قصه بیکران خواهد بود، بر چرخ قران اختران خواهد بود، خشتی که ز قالب تو خواهند زدن، ایوان سرای دیگران خواهد بود. Take heart, long in the weary tomb you'll lie, while stars keep countless watches in the sky, and see your ashes moulded into bricks to build another's house and turrets high. 163. خرم دل آن کسی که معروف نشد، در جبه و دراعه و در صوف نشد، سیمرغ صفت به عرش پروازی کرد، در کنج خرابه جهان بوف نشد. Glad hearts who seek not notoriety, nor flaunt in gold and silken bravery, haunt not this ruined earth like gloomy owls, but wing their way, simurgh-like, to the sky. 164. حال گل و مل باده پرستان دانند، نه تنگ دلان و تنگ دستان دانند، از بیخبری بیخبران معذورند، ذوقیست در این شیوه که مستان دانند. Wine's power is known to wine-bibbers alone, to narrow heads and hearts 'tis never shown. I blame not them who never felt its force, for, till they feel it, how can it be known? 165. در میکده جز به می وضو نتوان کرد، وان نام که زشت شد نکو نتوان کرد، می ده که کنون پرده مستوری ما، بدریده چنان شد که رفو نتوان کرد. Needs must the tavern haunter bathe in wine, for none can make a tarnished name to shine. Go, bring me wine, for none can now restore its pristine sheen to this soiled veil of mine. 166. دادم به امید روزگاری برباد، نابود ز روزگار خود روزی شاد، زان می ترسم که روزگارم ندهد، چندان که ز روزگار بستانم داد.
I wasted life in hope, yet gathered not in all my life of happiness one jot. Now my fear is that life may not endure till I have taken vengeance on my lot. 167. در عالم جان به هوش می باید بود، در کار جهان خموش می باید بود، تا چشم و زبان و گوش بر جا باشد، بی چشم و زبان و گوش می باید بود. Be very wary in the soul's domain, and on the world's affairs your lips refrain. Be, as it were, sans tongue, sans ear, sans eye, while tongue and ears and eyes you still retain. 168. در دهر هر آن که نیمه نانی دارد، از بهر نشست آشیانی دارد، نه خادم کس بود نه مخدوم کسی، گو شاد بزی که خوش جهانی دارد. Let him rejoice who has a loaf of bread, a little nest wherein to lay his head, is slave to none, and no man slaves for him. In truth his lot is wondrous well bested. 169. در ملک تو از طاعت من هیچ فزود، و از معصیتی که رفت نقصانی بود. بگذار و مگیر چون که معلومم شد، گیرنده دیری و گزارنده زود. What adds my service to thy majesty? Or how can sin of mine dishonor thee? O pardon then, and punish not. I know thou'rt slow to wrath, and prone to clemency. 170. دستم چو منی که جام و ساغر گیرد، حیف است که او دفتر و من برگیرد. تو زاهد خشکی و منم فاسق تر، آتش نشنیدم که در تر گیرد. Hands such as mine that handle bowls of wine, 'twere shame to book and pulpit to confine. Zealot, thou'rt dry, and I am moist with drink, yea, far too moist to catch that fire of thine. 171. در دهر کسی به گلزاری نرسید، تا بر دلش از زمانه خاری نرسید. در شانه نگر که تا به صد شاخ نشد، دستش به سر زلف نگاری نرسید. Whoso aspires to gain a rose-cheeked fair, sharp pricks from fortune's thorns must learn to bear. See, till this comb was cleft by cruel cuts, it never dared to touch my lady's hair. 172. در دست همیشه آب انگورم باد، در سر هوس بتان چون هورم باد. گویید مرا که ایزدت توبه دهاد، او خود بدهد من نکنم دورم باد. Forever may my hands on wine be stayed, and my heart pant for some fair houri maid. They say, may Allah aid thee to repent. Repent I could not, e'en with Allah's aid. 173. رفتیم و ز ما زمانه آشفته بماند، با آنکه ز صد گهر یکی سفته نماند. افسوس که 100,000 معنی دقیق، از بیخردی خلق ناگفته بماند. Soon shall I go, by time and fate deplored, of all my precious pearls not one is bored. Alas, there die with me 1,000 truths, to which these fools fit audience ne'er accord. 174. روزیست خوش و هوا نه گرم است و نه سرد، ابر از رخ گلزار همی شوید گرد. بلبل به زبان حال ما با گل زرد، فریاد همی زند که می باید خورد. Today how sweetly breathes the temperate air. The rains have newly laved the parched parterre, and bulbuls cry in notes of ecstasy. Thou too, O pallid rose, our wine must share. 175. زان پیش که غمهات شبی خون آرند، فرمای که تا باده گلگون آرند. تو زر نه ای غافل نادان که تو را، در خاک نهند و باز بیرون آرند.
Ere you succumb to shocks of mortal pain, the rosy grape juice from your wine cup drain. You are not gold, that, hidden in the earth, your friends should care to dig you up again. 176. از آمدنم نبود گردون را سود، و از رفتن من جاه و جلالش نفزود، و از هیچ کسی نیز به گوشم نشنود، که این آمدن و رفتنم از بهر چه بود. My coming brought no profit to the sky, nor does my going swell its majesty. Coming and going put me to a stand. Ear never heard their wherefore, nor their why. 177. سرت همه دانای فلک می داند، کو موی به موی و رگ به رگ می داند. گیرم که به زرق خلق را بفریبی، با او چه کنی که یک به یک می داند. The heavenly sage, whose wit exceeds compare, counteth each vein and numbereth every hair. Men you may cheat by hypocritic arts, but how cheat him to whom all hearts are bare? 178. سودا زده را باده پر و بال بود، می بر رخ خاتون خرد و خال بود. ماه رمضان باده نخوردیم و برفت، باری شب عید ماه شوال بود. Ah, wine lends wings to many a weary wight, and beauty spots to ladies' faces bright. All Ramazan I have not drunk a drop. Thrice welcome then, O Bahram's blessed night. 179. شب نیست که عقل در تحیر نشود، و از گریه کنار من پر از در نشود. پر می نشود کاسه سر از سودا، هر کاسه که سرنگون بود پر نشود. All night in deep bewilderment I fret, with teardrops big as pearls my breast is wet. I cannot fill my cranium with wine. How can it hold wine when 'tis thus upset? 180. طبعم به نماز و روزه چون مائل شد، گفتم که مراد کلیم حاصل شد. افسوس که آن وضو به بادی بشکست، وان روزه به نیم جرعه باطل شد. To prayer and fasting when my heart inclined, all my desire I surely hoped to find. Alas, my purity is stained with wine. My prayers are wasted like a breath of wind. 181. طبعم همه با روی چو گل پیوندد، دستم همه با ساغر مل پیوندد. از هر جزوی نصیب خود بردارم، زان پیش که جزویم به کل پیوندد. I worship rose-red cheeks with heart and soul. I suffer not my hand to quit the bowl. I make each part of me his function do, or ere my parts be swallowed in the whole. 182. عشقی که مجازی بود آبش نبود، چون آتش نیم مرده تابش نبود. عاشق باید که ماه و سال و شب و روز، آرام و قرار و خورد و خوابش نبود. This worldly love of yours is counterfeit, and like a half-spent blaze, lacks light and heat. True love is his who, for days, months, and years, rests not, nor sleeps, nor craves for drink or meat. 183. عمرت تا کی به خود پرستی گذرد، یا در پی نیستی و هستی گذرد. می نوش که عمری که اجل در پی اوست، آن به که به خواب یا به مستی گذرد. Why spend life in vainglorious essay, all being and not being to survey? Since death is ever pressing at your heels, 'tis best to drink or dream your life away. 184. قومی ز گزاف در غرور افتادند، و در طلب حور و قصور افتادند. معلوم شود چو پرده ها بردارند، که از کوی تو دور و دور و دور افتادند. Some hanker after that vain fantasy of her guile, beware. Her scimitar is sharp to smite, take care.
If e'er she drop a sweetmeat in thy mouth, 'tis poisonous. To swallow it forbear. 104. هجا که گلی و لامه ناب و انگبین خواهد بود، گرما می و معشوق پرستیم رواست، چون عاقبت کار همین خواهد بود. In paradise, they tell us, houris dwell, and fountains run with wine and oxymel. If these be lawful in the world to come, surely 'tis right to love them here as well. 186. گر باده به کوه ورزنی رقص کند، ناقص بود آنکه باده را نقص کند. از باده مرا توبه چه می‌فرمایی؟ روحیست که او تربیت شخص کند. A draught of wine would make a mountain dance. Base is the churl who looks at wine askance. Wine is a soul our bodies to inspire. A truce to this vain talk of temperance. 187. گه گه دل من در این قفس تنگ آید، از همراهی آب و گلش ننگ آید. گفتم که مگر بشکنم این زندان را، پایم ز رکاب شرع بر سنگ آید. Oft doth my soul her prisoned state bemoan. Her earth-born co-mate she would fain disown and quit, did not the stirrup of the law upbear her foot from dashing on the stone. 188. گویند که ماه رمضان گشت پدید، من بعد به گرد باده نتوان گردید. در آخر شعبان بخورم چندان می، کاندر رمضان مست بیفتم تایید. The moon of Ramazan is risen, see? Alas, our wine must henceforth banished be. Well, on Shaban's last day I'll drink enough to keep me drunk till Bahram's jubilee. 189. گه شربت عیش صاف باشد گه درد، گه پوشش ما پلاش باشد گه برد. اینها همه سهل است به نزد عاقل، این واقع سهل است که می باید مرد. From life we draw now wine, now dregs to drink, now flaunt in silk and now in tatters shrink. Such changes wisdom holds of slight account to those who stand on death's appalling brink. 190. کس مشکل اسرار ازل را نگشاد، کس یک قدم از نهاد بیرون ننهاد. من می نگرم ز مبتدی تا استاد، عجز است به دست هر که از مادر زاد. What sage the eternal tangle e'er unravelled, or one short step beyond his nature travelled? From pupils to the masters turn your eyes, and see each mother's son alike is gravelled. 191. کم کن طمع جهان که باشی خرسند، از نیک و بد زمانه بگسل پیوند. خوش باش چونان که هست این دور فلک، هم بگذرد و نماند این دوری چند. Crave not of worldly sweets to take your fill, nor wait on turns of fortune, good or ill. Be of light heart, as are the skies above, they roll a round or two, and then lie still. 192. کس را پس پرده قضا راه نشد، و سر قدر هیچ کس آگاه نشد. 72 سال فکر کردم شب و روز، معلوم نگشت و قصه کوتاه نشد. What eye can pierce the veil of God's decrees, or read the riddle of earth's destinies? Pondered have I for years 70, but still am baffled by these mysteries. 193. گویند به حشر گفتگو خواهد بود، بانیار عزیز تندخو خواهد بود. از خیر محض جز نکویی ناید، خوش باش که عاقبت نکو خواهد بود. They say, when the last trump shall sound its knell, our friend will sternly judge, and doom to hell. Can aught but good from perfect goodness come? Compose your trembling hearts, 'twill all be well. 194. می خور که ز دل کثرت و قلت ببرد، و اندیشه 72 ملت ببرد. پرهیز مکن ز کیمیایی که از او،
یک من بخوری هزار علت ببرد. Drink wine to root up metaphysic weeds, and tangle of the 72 creeds. Do not forswear that wondrous alchemy. 'Twill turn to gold, and cure 1,000 needs. 195. می گرچه حرام است ولی تا که خورد، وانگاه چه مقدار و دگر با که خورد. هرگاه که این سه شرط شد راست بگو، گر می نخورد مردم دانا که خورد. Though drink is wrong, take care with whom you drink, and who you are that drink, and what you drink, and drink at will, for, these 3 points observed, who but the very wise can ever drink? 196. من باده به جام یک منی خواهم کرد، خود را به 2 جام می غنی خواهم کرد. اول 3 طلاق عقل و دین خواهم داد، پس دختر رز را به زنی خواهم کرد. To drain a gallon beaker I design, yea, 2 great beakers brimmed with richest wine. Old faith and reason thrice will I divorce, then take to wife the daughter of the vine. 197. من می خورم و هر که چو من اهل بود، می خوردن او نزد خدا سهل بود. می خوردن من حق از ازل می دانست، گر من نخورم عقل خدا جهل بود. True, I drink wine, like every man of sense, for I know Allah will not take offense. Before time was, he knew that I should drink, and who am I to thwart his prescience? 198. میخواره اگر غنی بود اور شود، وز عربده اش جهان پر از شور شود. در حقه لعل زان زمرد ریزم، تا دیده افعی غمم کور شود. Rich men who take to drink the world defy with shameless riot, and as beggars die. Place in my ruby pipe some emerald hemp, 'twill do as well to blind care's serpent eye. 199. نابرده به صبح در طلب شامی چند، ننهاده ز خویشتن برون گامی چند. در کسوت خاص آمده عامی چند، بدنام کننده نکونامی چند. These fools have never burnt the midnight oil in deep research, nor do they ever toil to step beyond themselves, but dress them fine, and plot of credit others to despoil. 200. وقتی که طلوع صبح ازرق باشد، باید به کفت جام مربق باشد. گویند که حق تلخ بود در افواه، باید که بدین دلیل می حق باشد. When false dawn streaks the east with cold grey line, pour in your cups the pure blood of the vine. The truth, they say, tastes bitter in the mouth. This is a token that the truth is wine. پایان بخش 2 رباعیات 102 تا 200. End of section 2, quatrains 102 through 200. English. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. این اثر ضبط شده متعلق به لیبری‌واکس است. همه کارهای لیبری‌واکس در دامنه عمومی قرار دارند. جهت اطلاعات بیشتر یا برای داوطلب شدن با آدرس LibriVox.org مراجعه کنید. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. بخش 3 رباعیات 201 تا 302. رباعیات فارسی خوانده شده توسط مصطفی رضوی، ترجمه انگلیسی خوانده شده توسط راندا فدرمن. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please contact LibriVox.org. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield.
Section 3, Quatrains 201 through 302. Quatrains in Persian read by Mostafa. English translation read by Rhonda Federman. 201. وقت است که از سبزه جهان آرایند، موسی صفتان ز شاخ کف بنمایند، عیسی صفتان ز خاک بیرون آیند، و از چشم سحاب چشمها بگشایند. Now is the time earth decks her greenest bowers, and trees, like Musa's hand, grow white with flowers. As 'twere at Isa's breath the plants revive, while clouds brim o'er like tearful eyes with showers. 202. هان تا ننهی بر تن خود غصه و درد، تا جمع کنی سیم سفید و زر زرد، زن پیش که گردد نفس گرم تو سرد، با دوست بخور که دشمنت خواهد خورد. O burden not thyself with drudgery, Lord of white silver and red gold to be, but feast with friends, ere this warm breath of thine be chilled in death, and earthworms feast on thee. 203. هر جرعه که ساقیش به جام افشاند، در دیده گرم آتش غم بنشاند. سبحان الله ز باده می پنداری، آبی که ز صد درد دلت برهاند. The showers of grape juice, which cup-bearers pour, quench fires of grief in many a sad heart's core. Praise be to Allah, who hath sent this balm to heal sore hearts, and spirits health restore. 204. زاهد به کرم تو را چو ما نشناسد، بیگانه تو را چو آشنا نشناسد. گفتی که گنه کنی به دوزخ برمت، این را به کسی گو که تو را نشناسد. Can alien Pharisees thy kindness tell, like us thy intimates, who nigh thee dwell? Thou sayest, all sinners will I burn with fire. Say that to strangers, we know thee too well. 205. یاران چو به اتفاق میعاد کنید، خود را به جمال یکدیگر شاد کنید. ساقی چو می مغانه بر کف گیرد، بیچاره فلان را به دعا یاد کنید. O comrades dear, when hither ye repair, in times to come, communion sweet to share, while the cup-bearer pours your old mag wine, call poor Khayyam to mind, and breathe a prayer. 206. یک روز فلک کار مرا ساز نداد، هرگز سوی من دمی خوش آواز نداد. یک روز دمی ز شادمانی نزدم، کان روز به دست صد غمم باز نداد. For me heaven's sphere no music ever made, nor yet with soothing voice my fears allayed. If e'er I found brief respite from my woes, back to woe's thrall I was at once betrayed. 207. یک نان به 2 روز اگر شود حاصل مرد، و از کوزه شکسته‌ای دم آبی سرد. محکوم کم از خودی چرا باید بود، یا خدمت چون خودی چرا باید کرد. Sooner with half a loaf contented be, and water from a broken crock like me, than lord it over one poor fellow man, or to another bow the vassal knee. 208. تا زهره و مه در آسمان گشت پدید، بهتر ز می لعل کسی هیچ ندید. من در عجبم ز می فروشان کیشان، به زآنچه فروشند چه خواهند خرید. While moon and Venus in the sky shall dwell, none shall see aught red grape juice to excel. O foolish publicans, what can you buy, one half so precious as the goods you sell? 209. آنان که محیط فضل و آداب شدند، از جمع کمال شمع اصحاب شدند. ره زین شب تاریک نبردند برون، گفتند فسانه‌ای و در خواب شدند.
They who by genius and by power of brain the rank of man's enlighteners attain, not even they emerge from this dark night, but tell their dreams and fall asleep again. 210. هر صبح که روی لاله شبنم گیرد، بالای بنفشه در چمن خم گیرد، انصاف مرا ز غنچه خوش می آید، گر دامن خویشتن فراهم گیرد. At dawn, when dews bedeck the tulip's face, and violets their heavy heads abase, I love to see the roses' folded buds, with petals closed against the wind's disgrace. 211. گردون ز سحاب نسترن می ریزد، گویی که شکوفه در چمن می ریزد، در جام چو سوسن می گلگون ریزم، که از ابر بنفشگون سمن می ریزد. Like as the skies rain down sweet jessamine, and sprinkle all the meads with eglantine, right so from out this jug of violet hue I pour in lily cups this rosy wine. 212. پیرانه سرم عشق تو در دام کشید، ورنه ز کجا دست من و جام نبید. آن توبه که عقل داد جانان بشکست، وان جامه که صبر دوخت ایام درید. Ah, thou hast snared this head, though white as snow, which oft has vowed the wine-cup to forego, and wrecked the mansion long resolve did build, and rent the vesture penitence did sew. 213. آن مرد نیم که از عدمم بیماید، آن بیم مرا خوشتر از این بیماید. جانیست مرا به عاریه داده خدا، تسلیم کنم چو وقت تسلیم آید. I am not one whom death doth much dismay. Life's terrors, all death's terrors far outweigh. This life, that heaven hath lent me for a while, I will pay back when it is time to pay. 214. اجرام که ساکنان این ایوانند، اسباب تردد خردمندانند، هان تا سر رشته خرد گم نکنی، کانان که مدبرند سرگردانند. The stars who dwell on heaven's exalted stage baffle the wise diviners of our age. Take heed, hold fast the rope of mother wit, these augurs all distrust their own presage. 215. آنها که فلک ریزه دهر آرایند، آیند و روند و باز با دهر آیند، در دامن آسمان و در جیب زمین، خلقی است که تا خدا نمیرد زایند. The people who the heavenly world adorn, who come each night and go away each morn, now on heaven's skirt and now in earth's deep pouch, while Allah lives, shall anew be born. 216. آنها که اسیر عقل و تمییز شدند، در حسرت هست و نیست ناچیز شدند، رو با خبران آب انگور گزین، کین بی خبران به غوره مویز شدند. Slaves of vain wisdom and philosophy, who toil at being and non-entity, parching your brains till they are like dry grapes, be wise in time, and drink grape juice like me. 217. آن عقل که در راه سعادت پویید، روزی 100 بار خود تو را میگویید، دریاب تو این یک دم وقتت که نی، آن تره که بدربند و دیگر رویید. Sense, seeking happiness, bids us pursue all present joys and present griefs eschew. She says we are not as the meadow grass, which, when they mow it down, springs up anew. 218. ماه رمضان به رقت و شوال آمد، هنگام نشاط و عیش و قوال آمد. آمد گه آن که خیک ها اندر دوش، گویند که پشت پشت حمال آمد. Now Ramazan is past,
Shawwal comes back, and feast and song and joy no more we lack. The wine-skin carriers throng the streets and cry, "Here comes the porter with his precious pack." 219. یاران موافق همه از دست شدند، در پای اجل یگانگان پست شدند. بودند به یک شراب در مجلس عمر، دوری دو سه پیشتر ز ما مست شدند. My comrades all are gone. Death, deadly foe, has caught them one by one and trampled low. They shared life's feast and drank its wine with me, but lost their heads and dropped a while ago. 220. آنان که به کهنه و به نو موصوفند، در ره به کف آب و دونان موقوفند. گویند که شبلی و جنیدیم همه، شبلی نه ولی در کرخی معروفند. Those hypocrites all know so well, who lurk in streets to beg their bread, and will not work, claim to be saints like Shibli and Junaid. No Shiblis are they, though well known in Kark. 221. تا خاک مرا به قالب آمیخته اند، بس فتنه که از خاک برانگیخته اند. من بهتر از این نمیتوانم بودن، که از بوته مرا چنین برون ریخته اند. When the great founder molded me of old, he mixed much baser metal with my gold. Better or fairer I can never be than I first issued from his heavenly mold. 222. آنها که کشنده نبید نابند، وانها که به شب مدام در محرابند. بر خشک یکی نیست همه در آبند، بیدار یکیست دیگران در خوابند. The joyous souls who quaff potations deep, and saints who in the mosque sad vigils keep, are lost at sea alike, and find no shore. One only wakes, all others are asleep. 223. از آب عدم تخم مرا کاشته اند، از آتش غم روح من افراشته اند. سرگشته چو باد دم به دم گرد جهان، تا خاک من ز جای برداشته اند. Not being's water serve to mix my clay, and on my heart grief's fire doth ever prey. And blown am I like wind about the world, and last my crumbling earth is swept away. 224. چون نیست در این زمانه سودی ز خرد، جز بی خرد از زمانه بر می نخورد. پیش آورزان که او خرد را ببرد، تا بو که زمانه سوی ما برنگرد. Small gains to learning on this earth accrue. They pluck life's fruitage, learning who eschew. Take pattern by the fools who learning shun, and then perchance shall fortune smile on you. 225. چون شاهد روح خانه پرداز شود، هر جنس به اصل خویشتن باز شود. این ساز وجود چار ابریشم طبع، از زخمه روزگار بیساز شود. When the fair soul this mansion doth vacate, each element assumes its primal state, and all the silken furniture of life is then dismantled by the blows of fate. 226. آنها که به فکر در معنی سفتند، در ذات خداوند سخنها گفتند. واقف چون گشتند بر اسرار فلک، اول زنخی زدند و آخر خفتند. These people string their beads of learned lumber, and tell of Allah stories without number, but never solve the riddle of the skies. So wag the chin and get them back to slumber. 227. این خلق همه خران با افسوسند، پر مشعله و میان تهی چون کوسند. خواهی که کف پای تو را می بوسند، خوشنام بزی که بنده ناموسند. These folk are asses laden with conceit, and glittering drums that empty sounds repeat.
and humble slaves are they of name and fame. Acquire a name, and lo, they kiss thy feet. 228. روزی که جزای هر صفت خواهد بود، قدر تو به قدر معرفت خواهد بود. در حسن صفت کوش که در روز جزا، حشر تو به صورت صفت خواهد بود. On the dread day of final scrutiny, thou wilt be rated by thy quality. Get wisdom and fair qualities today, for as thou art, requited wilt thou be. 229. آن کاسگری که کاسه سرها کرد، در کاسگری صفات خود پیدا کرد. بر خوان وجود ما نگون کاسه نهاد، وان کاسه سرنگون پر از سودا کرد. Many fine heads like bowls the brazier made, and thus his own similitude portrayed. He set one upside down above our heads, which keeps us all continually afraid. 230. از واقعی تو را خبر خواهم کرد، وان را به 2 حرف مختصر خواهم کرد. با عشق تو در خاک فرو خواهم شد، با مهر تو سر ز خاک برخواهم کرد. My true condition I may thus explain in 2 short verses which the whole contain. From love to thee I now lay down my life, in hope thy love will raise me up again. 231. دل چراغی است که نور از رخ دلبر گیرد، ور بمیرد ز غمش زندگی از سر گیرد. صفت شمع به پروانه دلی باید گفت، کین حدیث است که با سوختگان درگیرد. The heart, like tapers, takes at beauty's eyes a flame, and lives by that whereby it dies. And beauty is a flame where hearts, like moths, offer themselves a burning sacrifice. 232. جانم به فدای آنکه او اهل بود، سر در قدمش اگر نه هم سهل بود. خواهی که بدانی به یقین دوزخ را، دوزخ به جهان صحبت نااهل بود. To please the righteous life itself I sell, and though they tread me down, never rebel. Men say, inform us what and where is hell? Ill company will make this earth a hell. 233. خورشید کمند صبح بر بام افکند، کیخسرو روز باده در جام افکند. می خور که منادی سحرگه خیزان، آوازه اشتربو در ایام افکند. The sun doth smite the roofs with orient ray, and Khosrau like his wine-red sheen display. Arise and drink, the herald of the dawn uplifts his voice and cries, O drink today. 234. یاران به موافقت چو میعاد کنید، باید که ز دوست یاد بسیار کنید. چون باده خوشگوار نوشید به هم، نوبت چو به ما رسد نگونسار کنید. Comrades, whene'er ye meet together here, recall your friend to mind, and drop a tear. And when the circling wine cups reach his seat, pray turn one upside down, his dust to cheer. 235. چندان کرم و لطف ز آغاز چه بود، وان داشتنم در طرب و ناز چه بود. اکنون همه در رنج دلم میکوشی، آخر چه گناه کرده ام باز چه بود. That grace and favor at the first, what meant it? That lavishing of joy and peace, what meant it? But now thy purpose is to grieve my heart. What did I do to cause this change? What meant it? 236. آنها که اساس کار بر زرق نهند، آیند و میان جان و تن فرق نهند. بر فرق نهم خروس می را پس از این، گر همچو خروسم اژه بر فرق نهند.
These hypocrites who build on saintly show, treating the body as the spirit's foe, if they will shut their mouths with lime like jars, my jar of grape juice I will then forego. 237. آنها که در آمدند در جوش شدند، آشفته ناز و طرب و نوش شدند، خوردند پیاله‌ای و خاموش شدند، در خاک ابد جمله هم آغوش شدند. Many have come and run their eager race, striving for pleasures, luxuries, or place, and quaffed their wine, and now all silent lie, enfolded in their parent earth's embrace. 238. فردا که نصیب نیک بختان بخشند، قسمی به من رند پرسان بخشند، گر نیک آیم مرا از ایشان شمرند، ور بد باشم مرا بدیشان بخشند. Then when the good reap fruits of labors past, my hapless lot with drunkards will be cast. If good, may I be numbered with the first. If bad, find grace and mercy with the last. 239. از گردش روزگار بهری برگیر، بر تخت طرب نشین به کف ساغر گیر، از ضاعت و معصیت خدا مستغناست، باری تو مراد خود ز عالم برگیر. Of happy turns of fortune take your fill, seek pleasure's couch or wine cup as you will. Allah regards not if you sin or saint it, so take your pleasure, be it good or ill. 240. افلاک که جز غم نفزایند دگر، ننهند به جا تا نربایند دگر، ناآمدگان اگر بدانند که ما از دهر چه میکشیم نایند دگر. Heaven multiplies our sorrows day by day, and grants no joys it does not take away. If those unborn could know the ills we bear, what think you, would they rather come or stay? 241. از بودنی ای دوست چه داری تیمار، و از فکرت بیهوده دل و جان افکار، خرم تو به زی جهان به شادی گذران، تدبیر نه با تو کرده اند اول کار. Why ponder thus the future to foresee, and jade thy brain to vain perplexity? Cast off thy care, leave Allah's plans to him. He formed them all without consulting thee. 242. این اهل قبور خاک گشتند و غبار، بی خود شده و بی خبرند از همه کار، هر ذره ز هر ذره گرفتند کنار، آه این چه سراب است که تا روز شمار. The tenants of the tombs to dust decay, nescient of self, and all beside are they. Their sundered atoms float about the world, like mirage clouds, until the judgment day. 243. ای دل همه اسباب جهان خواسته گیر، باغ طربت به سبز آراسته گیر، وانگاه بران سبز شبی چون شبنم، بنشسته و بامداد برخاسته گیر. O soul, lay up all earthly goods in store, thy mead with pleasure's flowerets spangle o'er, and know 'tis all as dew that decks the flowers, for one short night, and then is seen no more. 244. سنت مکن و فریضه حق بگذار، وان لقمه که داری ز کسان باز مدار، غیبت مکن و مجوی کس را آزار، هم بعده آن جهان منم باده بیار. Heed not the sunnah, nor the law divine, if to the poor his portion you assign. And never injure one, nor yet abuse, I guarantee you heaven, and now some wine. 245. از گردش این زمانه دون پرور،
با صد غم و درد میبرم عمر به سر. چون غنچه به گلزار جهان با دل تنگ، چون لاله ز باغ دهر با خون جگر. Vexed by this wheel of things that pets the base, my sorrow-laden life drags on apace. Like rosebud from the storm I wrap me close, and blood spots on my heart like tulip trace. 246. ایام جوانیست شراب اولاتر، با خوش پسران باده ناب اولاتر. این عالم فانی چو خراب است باب، از باده در او مست و خراب اولاتر. Youth is the time to pay court to the vine, to quaff the cup, with revellers to recline. A flood of water once laid waste the earth, hence learn to lay you waste with floods of wine. 247. ای در طلب تو عالمی در شر و شور، در پیش تو درویش و توانگر همه اور. ای با همه در حدیث و گوش همه کر، وی با همه در حضور و چشم همه کور. The world is baffled in its search for thee. Wealth cannot find thee, no, nor poverty. Thou art very near us, but our ears are deaf. Our eyes are blinded that we may not see. 248. با سفله تند خوی و بی عقل و بقار، زینهار مخور باده که رنج آرد بار. بدمستی و شور و عربده در شب عیش، درد سر و عذرخواهیش روز خمار. Take care you never hold a drinking bout with an ill-tempered, ill-conditioned lout. He'll make a vile disturbance all night long, and vile apologies next day, no doubt. 249. چون نیست ز اختر آنکه رو داد قرار، چندین ز پی مراد دل رنج مدار. هان تا ننهی بر دل خود چندین بار، بگذاشتن و گذشتن است آخر کار. The starry aspects are not all benign. Why toil then after vain desires, and pine, to lade thyself with load of fortune's boons, only to drop it with this life of thine? 250. جانا می صاف نامشوش میخور، بر یاد بتان نغز دلکش میخور. می خون رز است و رز تو را میگوید، خون بر تو حلال کردم خوش میخور. O comrades, here is filtered wine, come drink. Pledge all your charming sweethearts as you drink. 'Tis the grape's blood, and this is what it says. To you I dedicate my life blood. Drink. 251. دلتنگ شوی یک جوکی بنگ بخور، با یک منکی باده گل رنگ بخور. صوفی شده ای این نخوری آن نخوری، در خورد تو سنگ است برو سنگ بخور. Are you depressed? Then take of bang 1 grain, of rosy grape juice take 1 pint or twain. Sufi, you say, must not take this or that. Then go and eat the pebbles off the plain. 252. دی کوزگری بدیدم اندر بازار، بر تازه گلی لگد همی زد بسیار. وان گل به زبان حال با وی می گفت، من همچو تو بودم مرا نیکو دار. I saw a busy potter by the way, kneading with might and main a lump of clay. And lo, the clay cried, use me gently, pray. I was a man myself but yesterday. 253. یک جرعه می از مملکت جم خوشتر، بوی قدح از غذای مریم خوشتر. آه سحری ز سینه خماری، از ناله بوسعید و ادهم خوشتر. O wine is richer than the realm of jam, more fragrant than the food of Miriam. Sweeter are sighs that drunkards heave at morn, than strains of Bou Said and Bin Adham.
254. در دایره سپهر ناپیدا غور، جامی است که جمله را چشانید به دور. نوبت چو به دور تو رسد آه مکن، می نوش به خوشدلی که دور است به جور. Deep in the rondure of the heavenly blue, there is a cup, concealed from mortal's view, which all must drink in turn. Oh, sigh not then, but drink it boldly when it comes to you. 255. عمر تو چه 200 و چه 300 چه هزار، زین کهنه سرا برون برندت ناچار. گر پادشهی و گر گدای بازار، این هر دو به یک نرخ بود آخر کار. Though you should live to 4 or 40 score, go hence you must, as all have gone before. Then, be you king or beggar of the streets, they'll rate you all the same, no less, no more. 256. او را خواهی ز زن و فرزند ببر، مردانه در راز خویش و پیوند ببر. هر چیز که هست بند راه است تو را، با بند چگونه ره روی بند ببر. If you seek him, abandon child and wife, arise and sever all these ties to life. All these are bonds to check you on your course. Arise and cut these bonds as with a knife. 257. ای دل چو حقیقت جهان است مجاز، چندین چه خوری تو غم از این رنج دراز. تن را به قضا سپار و با درد بساز، کین رفت قلم ز بهر تو ناید باز. O heart, this world is but a fleeting show. Why should its empty griefs distress thee so? Bow down and bear thy fate. The eternal pen will not unwrite its roll for thee, I trow. 258. از جمله رفتگان این راه دراز، باز آمده ای کو که به ما گوید راز. زینهار در این سراچه از روی مجاز، چیزی نگذاری که نمی آیی باز. Who e'er returned of all that went before, to tell of that long road they travel o'er. Leave not undone of what you have to do, for when you go, you will return no more. 259. این چرخ که با کسی نمی گوید راز، کشته به ستم هزار محمود و ایاز. می خور که به کس عمر دوباره ندهد، هر کس که شد از جهان نمی آید باز. Dark wheel, how many lovers thou hast slain, like Mahmud and Ayaz, O inhumane! Come let us drink, thou grantest not 2 lives, when one is spent, we find it not again. 260. ای بر همه سروران عالم فیروز، دانی که چه وقت می بود روح افروز. یک شنبه و 2 شنبه و 3 شنبه و 4، 5 شنبه و آدینه و شنبه شب و روز. Illustrious prophet, whom all kings obey, when is our darkness lightened by wine's ray? On Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, both night and day. 261. ای خوش پسر غمزگر رنگامیز، بنشین و هزار فتنه بنشان و مخیز. تو حکم همی کنی که در من منگر، این حکم چنان بود که کج دار و مریز. O turn away those roguish eyes of thine. Be still, seek not my peace to undermine. Thou sayest, look not. I might as well essay to slant my goblet and not spill my wine. 262. با تو به خرابات اگر گویم راز، به زان که کنم بی تو به محراب نماز. ای اول و آخر همه خلقان تو، خواهی تو مرا بسوز و خواهی بنواز. In taverns better far commune with thee,
then pray in mosques, and fail thy face to see. O first and last of all thy creatures, thou! 'Tis thine to burn, and thine to cherish me. 263 با مردم پاک باز و عاقل آمیز، از نااهلان هزار فرسنگ گریز. گر زهر دهد تو را خردمند بنوش، ور نوش دهد ز دست نااهل بریز. To wise and worthy men your life devote, but from the worthless keep your walk remote. Dare to take poison from a sage's hand, but from a fool refuse an antidote. 264 بازی بودم پریده از عالم راز، تا بو که رسم من از نشیبی به فراز. اینجا چون نیافتم کسی محرم راز، زان در که در آمدم برون رفتم باز. I flew here as a bird from the wild, in aim up to a higher nest my course to frame. But finding here no guide who knows the way, fly out by the same door where through I came. 265 حکمی که از او محال باشد پرهیز، فرموده و امر کرده که از وی بگریز. آنگاه میان امر و نهیش عاجز، درمانده جهانیان که کج دار و مریز. He binds us in resistless nature's chain, and yet bids us our natures to restrain. Between these counter rules we stand perplexed. Hold the jar slant, but all the wine retain. 266 رفتند و ز رفتگان یکی نامد باز، تا با تو بگوید سخن از پرده راز. کارت ز نیاز می گشاید نه نماز، بازوی چه بود نماز بی صدق و نیاز. They go away, and none is seen returning, to teach that other world's recondite learning. 'Twill not be shown for dull mechanic prayers, for prayer is naught without true heartfelt yearning. 267 بر رو سر افلاک جهان خاک انداز، می میخور و گرد خوب رویان میتاز. چه جای عبادت است و چه جای نماز، که از جمله روندگان یکی نامد باز. Go to, cast dust on those deaf skies, who spurn thy orisons and bootless prayers, and learn to quaff the cup, and hover round the fair. Of all who go, did ever one return? 268 گر گوهر طاعتت نسفتم هرگز، گرد گنه از چهره نرفتم هرگز. نومید نیم ز بارگاه کرمت، زیرا که یکی را دو نگفتم هرگز. Though Khayyam strings no pearls of righteous deeds, nor sweeps from off his soul sin's noisome weeds, yet will he not despair of heavenly grace, seeing that one as two he ne'er misreads. 269 کردیم دگر شیوه رندی آغاز، تکبیر همی زنیم بر 5 نماز. هر جا که صراحی است ما را بینی، گردن چو صراحی سوی آن کرده دراز. Again to tavern haunts do we repair, and say adieu to the 5 hours of prayer. Where'er we see a long-necked flask of wine, we elongate our necks, that wine to share. 270 ما لعبتگانیم و فلک لعبت باز، از روی حقیقتی نه از روی مجاز. بازیچه همی کنیم بر نطع وجود، رفتیم به صندوق عدم یک یک باز. We are but chessmen, destined, it is plain, that great chess player, heaven, to entertain. It moves us on life's chessboard to and fro, and then in death's box shuts up again. 271 میپرسیدی که چیست این نفس مجاز، گر برگویم حقیقتش هست دراز.
نفسیست پدید آمده از دریایی وانگاه شده به قعران دریا باز. You ask what is this life so frail, so vain? 'Tis long to tell, yet will I make it plain. 'Tis but a breath blown from the vasty deeps, and then blown back to those same deeps again. 272 ما عاشق و آشفته و مستیم امروز، در کوی مغان باده پرستیم امروز، از هستی خویشتن به کلی رسته، پیوسته به محراب الستیم امروز. Today to heights of rapture have I soared, yea, and with drunken mags pure wine adored. I am become beside myself, and rest in that pure temple. Am not I your Lord? 273 معشوق که عمرش چو غمم باد دراز، امروز به نو تلطفی کرده آغاز، بر چشم من انداخت دمی چشم و برفت، یعنی که نکویی کن و در آب انداز. My queen, long may she live to vex her slave, today a token of affection gave. Darting a kind glance from her eyes, she passed, and said, do good and cast it on the wave. 274 لب بر لب کوزه بردم از غایت آز، تا زو طلبم واسطه عمر دراز. لب بر لب من نهاد و می گفت به راز، می خور که بدین جهان نمی آیی باز. I put my lips to the cup, for I did yearn the hidden cause of length of days to learn. He leaned his lip to mine, and whispered low, drink, for once gone, you never will return. 275 در کتم عدم خفته بودم گفتی خیز، دارد به جهان دور جهان شورانگیز. مکنون که به فرمان تو هم حیرانم، القصه چنان دار که کج دار و مریز. We lay in the cloak of naught, asleep and still. Thou saidst, awake, taste the world's good and ill. Here we are puzzled by thy strange command, from slanted jars no single drop to spill. 276 ای واقف اسرار ضمیر همه کس، در حالت عجز دستگیر همه کس. یا رب تو مرا توبه ده و عذر پذیر، ای توبه ده و عذر پذیر همه کس. O thou, who knowest the secret thoughts of all, in time of sorest need who aidest all, grant me repentance and accept my plea, O thou who dost accept the pleas of all. 277 مرغی دیدم نشسته بر باره توس، در پیش نهاده کله کیکاووس. با کله همی گفت که افسوس افسوس، کو بانگ جرس ها و کجا ناله کوس. I saw a bird perched on the walls of Tus. Before him lay the skull of Kai Kawus. And thus he made his moan, alas, poor king, thy drums are hushed, thy larums have rung truce. 278 از حادثه زمان آینده مپرس، و از هرچه رسد چو نیست پاینده مپرس. این یک دم نقد را غنیمت میدان، از رفته میندیش و زاینده مپرس. Ask not the chances of the time to be, and for the past 'tis vanished as you see. This ready money breath set down as gain, future and past concern not you or me. 279 آغاز دوان گشتن آن زرین تاس، و انجام خرابی چنین نیکاساس. دانسته نمی شود به معیار افول، سنجیده نمی شود به مقیاس قیاس. What launched that golden orb his course to run? What wrecks his firm foundations when 'tis done?
No man of science ever weighed with scales, nor made assay with touchstone. No, not one. 280. پندی دهمت اگر به من داری گوش، از بهر خدا جامعه تزویر مپوش. عقبی همه ساعت است و دنیا یک دم، از بهر دمی ملک ابد را مفروش. I pray thee to my counsel lend thine ear. Cast off this false hypocrisy's veneer. This life a moment is, the next all time. Sell not eternity for earthly gear. 281. تا چند کنم عرضه نادانی خیش، بگرفت دل من از پریشانی خیش. زنار مغانه بر میان خواهم بست، دانی ز چه از ننگ مسلمانی خیش. Ofttimes I plead my foolishness to thee, my heart contracted with perplexity. I gird me with the Magian zone, and why? For shame so poor a Mussulman to be. 282. خیام اگر ز باده مستی خوش باش، با لاله رخی اگر نشستی خوش باش. چون آخر کار نیست خواهی بودن، انگار که نیستی چو هستی خوش باش. Khayyam, rejoice that wine you still can pour, and still the charms of tulip cheeks adore. You'll soon not be. Rejoice then that you are. Think how 'twould be in case you were no more. 283. در کارگه کوزه‌گری رفتم دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خموش. ناگاه یکی کوزه برآورد خروش، کو کوزه‌گر و کوزه خر و کوزه فروش. Once in a potter's shop a company of cups in converse did I chance to see, and lo, one lifted up his voice and cried, Who made, who sells, who buys this crockery? 284. سرمست به میخانه گذر کردم دوش، پیری دیدم مست و سبویی بر دوش. گفتم ز خدا شرم نداری ای پیر، گفتا کرم از خداست رو باده بنوش. Last night as I reeled from the tavern door, I saw a sage who a great wine jug bore. I said, O sheikh, have you no shame? Said he, Allah hath boundless mercy in his store. 285. می را که خضر خجسته دارد پاسش، او آب حیات است و منم الیاسش. من قوت دل و قوت روحش خوانم، چون گفت خدا منافع للناسش. Life's fount is wine, Khizr its guardian. I, like Elias, find it where I can. 'Tis sustenance for heart and spirit too. Allah himself calls wine a boon to man. 286. می گرچه حرام است مدامش می نوش، با نغمه و چنگ صبح و شامش می نوش. جامی ز می لعل گرت دست دهد، یک قطره رها کن و تمامش می نوش. Though wine is banned, yet drink, forever drink. By day and night with strains of music drink. Where'er thou lightest on a cup of wine, spill just one drop and take the rest, and drink. 287. 72 ملتند در دین کم و بیش، از ملت‌ها عشق تو دارم در پیش. چه کفر و چه اسلام، چه طاعت چه گناه، مقصود تویی بهانه بردار از پیش. Although the creeds number some 73, I hold with none but that of loving thee. What matter faith, unfaith, obedience, sin? Thou art all we need, the rest is vanity. 288. یک یک هنرم بین و گنه 10 بخش، هر جرم که رفت حسبتن الله بخش. از باد و هوا آتش کین را مفروز، ما را به سر خاک رسول الله بخش.
Tell one by one my scanty virtues o'er. As for my sins, forgive them by the score. Let not my faults kindle thy wrath to flame. By blessed Mohammed's tomb, forgive once more. 289. غم چند خوری ز کار ناآمده پیش، رنج است نصیب مردم دوراندیش. خوش باش و جهان تنگ مکن بر دل خویش، که از خوردن غم قضا نگردد کم و بیش. Grieve not at coming ill, you can't defeat it. And what far-sighted person goes to meet it? Cheer up, bear not about a world of grief. Your fate is fixed, and grieving will not cheat it. 290. جامیست که عقل آفرین میزندش، صد بوسه ز مهر بر جبین میزندش. این کوزگر دهر چنین جام لطیف، میسازد و باز بر زمین میزندش. There is a chalice made with wit profound, with tokens of the Maker's favor crowned. Yet the world's potter takes his masterpiece, and dashes it to pieces on the ground. 291. می در قدح انصاف که جانیست لطیف، در کالبد شیشه روانیست لطیف. لایق نبود هیچ گران همدم من، جز ساغر باده کان گرانیست لطیف. In truth wine is a spirit thin as air, a limpid soul in the cup's earthenware. No dull, dense person shall be friend of mine, save wine cups, which are dense and also rare. 292. ای چرخ فلک، نه نان شناسی نه نمک، پیوسته مرا برهنه سازی چو سمک. از چرخ زنی دو شخص پوشیده شود، پس چرخ زنی به از تو ای چرخ فلک. O wheel of heaven, no ties of bread you feel, no ties of salt, you flay me like an eel. A woman's wheel spins clothes for man and wife, it does more good than you, O heavenly wheel. 293. گر گل نبود نصیب ما خارینک، و نور به ما نمیرسد تارینک. و صبح و سجاده و شیخی نبود، ناقوس و کلیسیا و زنارینک. Did no fair rose my paradise adorn, I would make shift to deck it with a thorn. And if I lacked my prayer mats, beads, and shake, those Christian bells and stoles I would not scorn. 294. گر صلح نیابم ز فلک جنگینک، و نام نکو نباشدم ننگینک. جام می لعل ارغوان رنگینک، آن کس که نمیخورد سر و سنگینک. If heaven deny me peace and fame, I said, let it be open war and shame instead. The man who scorns bright wine had best beware. I'll arm me with a stone and break his head. 295. این صبح دمید و دامن شب شد چاک، برخیز و صبوح کن چرایی غمناک. می نوش دلا که صبح بسیار دمد، او روی به ما کرده و ما روی به خاک. See the dawn breaks and rends night's canopy. Arise and drain a morning draught with me. Away with gloom, full many a dawn will break, looking for us, and we not here to see. 296. از آتش آخرت نمیداری باک، در آب ندامت نشدی هرگز پاک. چون باد اجل چراغ عمرت بکشد، ترسم که تو را ز ننگ نپذیرد خاک. O you who tremble not at fires of hell, nor wash in water of remorse's well, when winds of death shall quench your vital torch, beware lest earth your guilty dust expel. 297.
این صورت کن جمله نقش است و خیال، عارف نبود هر که ندارد این حال. بنشین قدح باده بنوش و خوش باش، فارغ شو از این نقش و خیالات محال. This world a hollow pageant you should deem. All wise men know things are not what they seem. Be of good cheer, and drink, and so shake off this vain illusion of a baseless dream. 298. با سرو قدی تازه تر از خرمن گل، از دست مده جام می و دامن گل. زان پیش که ناگه شود از باد اجل، پیراهن عمر تو چو پیراهن گل. With maids stately as cypresses, and fair as roses newly plucked, your wine cups share, or ere death's blast shall rend your robe of flesh, like yonder rose leaves lying scattered there. 299. در سر مگذار هیچ سودای محال، می خور همه سال ساغر مالامال. با دختر رزنشین و عیشی می کن، دختر به حرام به که مادر به حلال. Cast off dull care, O melancholy brother. Woo the sweet daughter of the grape, no other. The daughter is forbidden, it is true, but she is nicer than her lawful mother. 300. عشقی به کمال و دلربایی به جمال، دل پرسخن و زبان ز گفتن شده لال. زین نادره تر که دید یا رب جهان، من تشنه و پیش من روان آب زلال. My love shone forth, and I was overcome. My heart was speaking, but my tongue was dumb. Beside the water brooks I died of thirst. Was ever known so strange a martyrdom? 301. می بر کف من نه و برابر قلقل، با ناله عندلیب و صوت بلبل. بی نغمه اگر روا بودی می خوردن، می از سر شیشه می نکردی قلقل. Give me my cup in hand, and sing a glee in concert with the bulbul's symphony. Wine would not gurgle as it leaves the flask, if drinking mute were right for thee and me. 302. اسرار حقیقت نشود حل به سؤال، نه نیز به در باختن نعمت و مال. تا جان نکنی و خون خوری پنجه سال، از قال تو را ره ننمایند بهار. The truth will not be shown to lofty thought, nor yet with lavished gold may it be bought. But if you yield your life for 50 years, from words to states you may perchance be brought. پایان بخش 3 رباعیات 201 تا 302. End of section 3, quatrains 201 through 302. English. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. این اثر ضبط شده متعلق به لیبری‌واکس است. همه کارهای لیبری‌واکس در دامنه عمومی قرار دارند. جهت اطلاعات بیشتر یا برای داوطلب شدن به آدرس LibriVox.org مراجعه کنید. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. بخش 4 رباعیات 303 تا 401. رباعیات فارسی خوانده شده توسط مصطفی رضوی. ترجمه انگلیسی خوانده شده توسط دابلین گاتیک. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please contact LibriVox.org. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. Section 4, quatrains number 303 to 401. English translation read by Dublin Gothic. 303. از جرم حضیض خاک تا اوج زحل،
کردم همه مشکلات گردون را حل، بیرون جستم ز بند هر مکر و حیل، هر سود گشاده شد مگر بند اجل. I solved all problems down from Saturn's wreath unto this lowly sphere of earth beneath, and leapt out free from bonds of fraud and lies. Yea, every knot was loosed, save that of death. 304. تا کی ز ابد حدیث و تا کی ز ازل، بگذاشت ز اندازه من علم و عمل، هنگام طرب شراب را نیست بدل، هر مشکل را شراب گرداند حل. Peace, the eternal has been and to be, past man's experience and man's theory. In joyful seasons naught can vie with wine. To all these riddles wine supplies the key. 305. از خالق کردگار و از رب رحیم، نومید مشو به جرم عصیان عظیم. گر مست و خراب مرده باشی امروز، فردا بخشد بر استخوان‌های رمیم. Allah, our Lord, is merciful, though just. Sinner, despair not, but his mercy trust. For though today you perish in your sins, tomorrow he'll absolve your crumbling dust. 306. ای چرخ ز گردش تو خرسند نیم، آزادم کن که لایق بند نیم. گر میل تو با بی خرد و نادان است، من نیز چنان اهل و خردمند نیم. Your course annoys me, O ye wheeling skies. Unloose me from your chain of tyrannies. If none but fools your favours may enjoy, then favour me, I am not very wise. 307. ای مفتی شهر از تو پرکار تریم، با این همه مستی از تو هوشیار تریم. تو خون کسان خوری و ما خون رزان، انصاف بده کدام خونخوار تریم. O city mufti, you go more astray than I do. Though to wine I do give way, I drink the blood of grapes, you that of men. Which of us is the more bloodthirsty, pray? 308. آن به که به جام باده دل شاد کنیم، وز آمده و گذشته کم یاد کنیم. وین عاریتی روان زندانی را، یک لحظه ز بند عقل آزاد کنیم. 'Tis well to drink and leave anxiety for what is past and what is yet to be. Our prisoned spirits, lent us for a day, a while from reason's bondage shall go free. 309. آن لحظه که از اجل گریزان گردم، چون برگ ز شاخ عمر ریزان گردم. عالم به نشاط دل به غربال کنیم، زان پیش که خاک خاک بیزان گردم. When Khayyam quittance at death's hand receives, and sheds his outworn life, as trees their leaves, full gladly will he sift this world away, ere dustmen sift his ashes in their sieves. 310. این چرخ فلک که ما در او حیرانیم، فانوس خیال از او مثالی دانیم. خورشید چراغدان و عالم فانوس، ما چون صوریم که اندر او گردانیم. This wheel of heaven, which makes us all afraid, I liken to a lamp's revolving shade, the sun the candlestick, the earth the shade, and men the trembling forms thereon portrayed. 311. از آب و گلم سرشته ای من چه کنم، وین پشم و قصب تو رشته ای من چه کنم. هر نیک و بدی که آید از ما به وجود، تو بر سر من نوشته ای من چه کنم. Who was it that did mix my clay? Not I. Who spun my web of silk and wool? Not I. Who wrote upon my forehead all my good and all my evil deeds? In truth, not I. 312. ای دوست بیا تا غم فردا مخوریم، وین یک دم عمر را غنیمت شمریم. فردا که از این دیر کهن درگذریم، با 7000 سالگان هم سفریم. Oh, let us not forecast tomorrow's fears, but count today as gain, my brave compeers. Tomorrow we shall quit this inn and march, with comrades who have marched 7,000 years. 313. بی باده مباش تا توانی یک دم، که از باده شود عقل و دل و دین خرم. ابلیس اگر باده بخوردی یک دم،
کردی 2000 سجده پیش آدم. Ne'er for one moment leave your cup unused. Wine keeps heart, faith, and reason too amused. Had Iblis swallowed but a single drop, to worship Adam he had ne'er refused. 314. برخیز و بکوب پای تا دست زنیم، می در نظر نرگس سرمست زنیم. در 20 زدن ذوق ندارد چندان، ذوق عجبان بود که در 60 زنیم. Come dance while we applaud thee and adore thy sweet narcissus eyes and grape juice pour. A score of cups is no such great affair, but 'tis enchanting when we reach 80. 315. بر خود در کام و آرزو در بستم، و از منت هر ناکس و کس وارستم. جز دوست چو کس نیست که گیرد دستم، من دانم و او چونان که هستم. I close the door of hope in my own face, nor sue for favours from good men or base. I have but one to lend a helping hand. He knows as well as I my sorry case. 316. پیوسته ز گردش فلک غمگینم، با طبع خسیس خویشتن در کینم. علمی نه که از سر جهان برخیزم، عقلی نه که فارغ ز جهان بنشینم. Ah, by these heavens that ever circling run, and by my own base lusts I am undone, without the wit to abandon worldly hopes, and wanting sense the world's allures to shun. 317. بر مفرش خاک خفتگان میبینم، در زیر زمین نهفتگان میبینم. چندان که به صحرای عدم مینگرم، ناآمدگان و رفتگان میبینم. On earth's green carpet many sleepers lie, and hid beneath it others I descry, and others, not yet come or passed away, people the desert of nonentity. 318. با رحمت تو من از گناه نندیشم، با توشه تو ز رنج ره نندیشم. گر لطف تو هم سفید رو گرداند، یک ذره ز نامه سیه نندیشم. Sure of thy grace, for sins why need I fear? How can the pilgrim faint whilst thou art near? On the last day thy grace will wash me white, and make my black record to disappear. 319. تا زن نبری که از جهان میترسم، از مردن و از رفتن جان میترسم. مردن چو حقیقت است زان با کم نیست، چون نیک نزیستم از آن میترسم. Think not I dread from out the world to hie, and see my disembodied spirit fly. I tremble not at death, for death is true. 'Tis my ill life that makes me fear to die. 320. تا چند اسیر عقل هر روزه شویم، در دهر چه 100 ساله چه یک روزه شویم. درد تو به کاسه می از آن پیش که ما، در کارگه کوزگران کوزه شویم. Let us shake off dull reason's incubus, our tale of days or years cease to discuss, and take our jugs and plenish them with wine, or ere grim potters make their jugs of us. 321. تا چند ملامت کنی ای زاهد خام، ما رند خراباتی و مستیم مدام. تو در غم تسبیح و ریاب و تلبیس، ما با می و معشوقه مدامیم به کام. How much more wilt thou chide, O raw divine, for that I drink and am a libertine? Thou hast thy weary beads and saintly show. Leave me my cheerful sweetheart and my wine. 322. با نفس همیشه در نبردم چه کنم، و از کرده خویشتن به دردم چه کنم. گیرم که ز من درگذرانی به کرم، زان شرم که دیدی که چه کردم چه کنم. Against my lusts I ever war in vain. I think on my ill deeds with shame and pain. I trust thou wilt assoil me of my sins, but even so my shame must still remain. 323. جانا من و تو نمونه پرگاریم، سر گرچه دو کرده ایم یک تن داریم. بر نقطه روانیم کنون دایره وار، تا آخر کار سر به هم بازاریم.
In these twin compasses, O love, you see one body with two heads, like you and me, which wander round one centre, circle-wise, but at the last in one same point agree. 324. چون نیست مقام ما در این دیر مقیم، پس بیمه و معشوق خطایی است عظیم. تا کی ز قدیم و محدث ای مرد حکیم، چون من رفتم جهان چه محدث چه قدیم. We shall not stay here long, but while we do, 'tis folly, wine, and sweethearts to eschew. Why ask if earth etern or transient be? Since you must go, it matters not to you. 325. در مسجد اگرچه با نیاز آمده ام، حقا که نه از بهر نماز آمده ام. روزی اینجا سجاده‌ای دزدیدم، آن کهنه شده است باز آمده ام. In reverent sort to mosque I wend my way, but by great Allah it is not to pray. No, but to steal a prayer mat. When 'tis worn, I go again, another to purvey. 326. دیگر غم این گردش گردون نخوریم، جز باده ناب صاف گلگون نخوریم. می خون جهان است و جهان خونی ما خون دلی خونی خود چون نخوریم. No more let fate's annoys our peace consume, but let us rather rosy wine consume. The world our murderer is, and wine its blood. Shall we not then that murderer's blood consume? 327. در عشق تو 100 گونه ملامت بکشم، بر بشکنم این عهد غرامت بکشم. گر عمر وفا کند جفاهای تو را، باری کم از آن که تا قیامت بکشم. For thee I vow to cast repute away, and if I shrink, the penalty to pay. Though life might satisfy thy cruelty, 'twere naught, I'll bear it till the judgment day. 328. در دایره وجود دیر آمده ایم، بس پایه مردمی به زیر آمده ایم. چون عمر نه بر مراد ما می گذرد، ای کاش سرآمدی که سیر آمده ایم. In being's rondure do we stray belated, our pride of manhood humbled and abated. Would we were gone! Long since have we been wearied with this world's griefs, and with its pleasures sated. 329. دنیا چو فناست من به جز فن نکنم، جز یاد نشاط و می روشن نکنم. گویند مرا که ایزدت توبه دهاد، او خود ندهد ور بدهد من نکنم. The world is false, so I'll be false as well, and with bright wine and gladness ever dwell. They say, may Allah grant thee penitence. He grants it not, and did he, I'd rebel. 330. در پای اجل چو من سرافکنده شوم، در دست اجل چو مرغ پرکنده شوم. زینهار گلم به جز صراحی مکنید، باشد که به بوی می دمی زنده شوم. When death shall thread me down upon the plain, and pluck my feathers and my life-blood drain, then mould me to a cup and fill with wine. Haply its scent will make me breathe again. 331. زینگونه که من کار جهان میبینم، عالم همه رایگان بران میبینم. سبحان الله به هرچه در مینگرم، ناکامی خیش اندران میبینم. So far as this world's dealings I have traced, I find its favours shamefully misplaced. Allah be praised! I see myself debarred from all its boons, and wrongfully disgraced. 332. صبح است دمی بر می گل رنگ زنیم، وین شیشه ناماننگ بر سنگ زنیم. دست از عمل دراز خود باز کشیم، در زلف دراز و دامن چنگ زنیم. 'Tis dawn, my heart with wine I will recruit, and dash to bits the glass of good repute. My long extending hopes I will renounce, and grasp long tresses and the charming lute. 333. گر من گنه روی زمین کردستم،
عفو تو امید است که گیرد دستم، گفتی که به روز عجز دستت گیرم، عاجزتر از این مخواه که اکنون هستم. Though I had sinned the sins of all mankind, I know thou wouldst to mercy be inclined. Thou sayest, I will help in time of need. One needier than me, where wilt thou find? 334. گر من زمه مغانمستم هستم، بر کافر و گبر و بت پرستم هستم. هر طایفه‌ای به من گمانی دارند، من زان خودم چونان که هستم هستم. Am I a wine bibber? What if I am? Gerber or infidel? Suppose I am. Each sect miscalls me, but I heed them not. I am my own, and what I am. 335. هوشیار نبودم دمی تا هستم، امشب شب قدر است و من امشب مستم. لب بر لب جام و سینه بر سینه خم، تا روز به گردن سراحی دستم. All my life long, from drink I have not ceased, and drink I will tonight on Kader's feast, and throw my arms about the wine-jar's neck, and kiss its lip, and clasp it to my breast. 336. من ظاهر نیستی یا هستی دانم، من باطن هر فراز و پستی دانم. با این همه از دانش خود شرمم باد، گر مرتبه‌ای ورای مستی دانم. I know what is and what is not. I know the lore of things above and things below. But all this lore will cheerfully renounce, if one a higher grade than drink can show. 337. من باده خورم ولیک مستی نکنم، الا به قدح دراز دستی نکنم. دانی غرضم ز می پرستی چه بود، تا همچو تو خویشتن پرستی نکنم. Though I drink wine, I am no libertine, nor am I grasping, save of cups of wine. I scruple to adore myself, like you. For this cause to wine worship I incline. 338. محرم هستی که با تو گویم یک دم، که از اول کار خود چه بود استادم. مهنت زده ای سرشته اندر گل غم، یک چند جهان بخورد و برداشت قدم. To confidence like you I dare to say what mankind really are, moulded of clay, affliction's clay, and kneaded in distress. They taste the world a while, then pass away. 339. ما جای نمازی به لب خم کردیم، خود را به می لعل چو مردم کردیم. در کوی خرابات مگر بتوان یافت، آن عمر که در صومعه ها گم کردیم. We make the wine-jar's lip our place of prayer, and drink in lessons of true manhood there, and pass our lives in taverns, if perchance the time misspent in mosques we may repair. 340. مقصود ز جمله آفرینش ماییم، در چشم خرد جوهر بینش ماییم. این دایره جهان چو انگشتری است، بی هیچ شکی نقش نگینش ماییم. Man is the whole creation's summary, the precious apple of great wisdom's eye. The circle of existence is a ring, whereof the signet is humanity. 341. ما که از می بی خودی طربناک شدیم، و از پایه دون بر سر افلاک شدیم. آخر همه زالایش تن پاک شدیم، از خاک برآمدیم و با خاک شدیم. With fancies as with wine our heads we turn, aspire to heaven, and earth's low trammels spurn. But when we drop this fleshly clog, 'tis seen from dust we came, and back to dust return. 342. من در رمضان روزه اگر می‌خوردم، تا ظن نبری که با خبر می‌خوردم. از محنت روز من چون شب بود، پنداشته بودم که سحر می‌خوردم. If so it be that I did break the fast, think not I meant it, no, I thought 'twas past, that day more weary than a sleepless night, and blessed breakfast time had come at last. 343.
هرگز به طرب شربت آبی نخوریم، تا از کف اندوه شرابی نخوریم. نانی نزنیم در نمک هیچ گهی، تا از جگر خویش کبابی نخوریم. I never drank of joy's sweet cordial, but grief's fell hand infused a drop of gall. Nor dipped my bread in pleasure's piquant salt, but briny sorrow made me smart withal. 344. هر روز پگاه در خرابات شوم، همراه قلندران طامات شوم. چون عالم سر و الخفیات تویی، توفیقم ده تا به مناجات شوم. At dawn to tavern haunts I wend my way, and with distraught calendars pass the day. O thou, who knowest things secret and things known, grant me thy grace, that I may learn to pray. 345. یک جو غم ایام نداریم خوشیم، گر چاشت بود شام نداریم خوشیم. چون پخته به ما نمیرسد از مطبخ، از کس طمع خام نداریم خوشیم. The world's annoys I rate not at one grain, so I eat once a day, I don't complain. And since earth's kitchen yields no solid food, I pester no man with petitions vain. 346. یک روز ز بند عالم آزاد نیم، یک دم زدن از وجود خود شاد نیم. شاگردی روزگار کردم بسیار، در دور جهان هنوز استاد نیم. Never from worldly toils have I been free, never for one short moment glad to be. I served a long apprenticeship to fate, but yet of fortune gained no mastery. 347. یک دست به مصحفیم و یک دست به جام، گه نزد حلالیم و گهی نزد حرام. ماییم در این گنبد فیروزه را خام، نه کافر مطلق نه مسلمان تمام. One hand with Quran, one with wine cup dight, I half incline to wrong and half to right. The azure marbled sky looks down on me, a sorry Muslim, yet not heathen quite. 348. از من بر مصطفی رسانید سلام، وانگاه بگویید به اعزاز تمام. که سید هاشمی چرا دوغ ترش، در شرع حلال است و می ناب حرام. Khayyam's respects to Mustafa convey, and with due reverence ask him to say why it has pleased him to forbid pure wine, when he allows his people acid whey. 349. از من بر خیام رسانید سلام، وانگاه بگویید که خامی خیام. من کی گفتم که می حرام است، ولی بر پخته حلال است و بر خام حرام. Tell Khayyam, for a master of the schools, he strangely misinterprets my plain rules. Where have I said that wine is wrong for all? 'Tis lawful for the wise, but not for fools. 350. دشمن به غلط گفت که من فلسفیم، ایزد داند که آنچه او گفت نیم. لیکن چو در این غماشیان آمده ام، آخر کم از آن که من ندانم که کیم. My critics call me a philosopher, but Allah knows full well they greatly err. I know not even what I am, much less why on this earth I am a sojourner. 351. چندان که ز خود نیست ترم هست ترم، هرچند بلند پایه تر پست ترم. زین طرفه تران که از شراب هستی، هر لحظه که هوشیار ترم مست ترم. The more I die to self, I live the more. The more abase myself, the higher soar. And strange, the more I drink of being's wine, more sane I grow, and sober than before. 352. گل گفت که من یوسف مصر چمنم، یاقوت گرانمایه پرزردهنم. گفتم چو تو یوسفی نشانی بنمای، گفتا که به خون غرق مگر پیرهنم. Quoth Rose, I am the Yusuf flower, I swear, for in my mouth rich golden gems I bear. I said,
show me another proof. Quoth she, behold this blood-stained vesture that I wear. 353. یک چند به کودکی به استاد شدیم، یک چند به استادی خود شاد شدیم. پایان سخن شنو که ما را چه رسید، از خاک برآمدیم و برباد شدیم. I studied with the masters long ago, and long ago did master all they know. Hear now the end and issue of it all. From earth I came, and like the wind I go. 354. پاک از عدم آمدیم ناپاک شدیم، آسوده در آمدیم و غمناک شدیم. بودیم ز آب دیده در آتش دل، دادیم به باد عمر و در خاک شدیم. Death finds us soiled, though we were pure at birth. With grief we go, although we came with mirth. Watered with tears, and burned with fires of woe, and casting life to winds, we rest in earth. 355. در جستن جام جم جهان پیمودیم، روزی ننشستیم و شبی نغنودیم. ز استاد چو وصف جام جم بشنودیم، خود جام جهان نمای جم من بودیم. To find great Jamshed's world-reflecting bowl, I compassed sea and land, and viewed the whole. But when I asked the wary sage, I learned that bowl was my own body and my soul. 356. فرزین مفتا که مست غمهات شدم، از اسب پیاده از جفاهات شدم. از بازی فیل و شاه چون درماندم، رخ بر رخ تو نهادم مات شدم. Me, cruel queen, you love to captivate, and from a knight to a poor pawn translate. You marshal all your force to tire me out. You take my rooks with yours, and then checkmate. 357. ایزد چو نخواست آنچه من خواستم، کی گردد راست آنچه من خواستم. گر جمله صواب است که او خواسته است، پس جمله خطاست آنچه من خواستم. If Allah wills me not to will aright, how can I frame my will to will aright? Each single act I will must needs be wrong, since none but he has power to will aright. 358. هنگام گل است اختیاری بکنم، وانگه به خلاف شرع کاری بکنم. با سبز خطان و لاله رخ روزی چند، بر سبزه ز جرعه لاله زاری بکنم. For once while roses are in bloom, I said, I'll break the law, and please myself instead. With blooming youths and maidens' tulip cheeks, the plain shall blossom like a tulip bed. 359. تا ظن نبری که من به خود موجودم، یا این ره خونخواره به خود پیمودم. این بود نبود من ز بود او بود، من خود که بودم کجا بودم کی بودم. Think not I am existent of myself, or walk this blood-stained pathway of myself. This being is not I, it is of him. Pray what and where and whence is this myself? 360. من بیمه ناب زیستن نتوانم، بی باده کشید بار تن نتوانم. من بنده آن دمم که ساقی گوید، یک جام دیگر بگیر و من نتوانم. Endure this world without my wine I cannot. Drag on life's load without my cups I cannot. I am the slave of that sweet moment, when they say, take one more goblet, and I cannot. 361. ای گشت شب و روز به دنیا نگران، اندیشه نمی کنی تو از روز گران. آخر نفسی ببین و بازآی به خود، کایام چگونه می کند با دگران. You, who both day and night the world pursue, and thoughts of that dread day of doom eschew, bethink you of your latter end. Be sure as time has treated others, so 'twill you. 362. ای آنکه تویی خلاصه کون و مکان، بگذار دمی وسوسه سود و زیان.
یک جام می از ساقی باقی بستان تا باز رهی از غم این هر دو جهان. O man, who art creation's summary, getting and spending too much trouble thee, arise and quaff the etern cupbearer's wine, and so from troubles of both worlds be free. 363. از گردش این دایره بی پایان برخورداری دو نوع مردم را دان، یا با خبری تمام از نیک و بدش، یا بی خبری از خود و از کار جهان. In this eternally revolving zone, two lucky species of men are known. One knows all good and ill that are on earth, one neither earth's affairs nor yet his own. 364. احوال جهان بر دلم آسان می کن، و افعال بدم ز خلق پنهان می کن. امروز خوشم بدار و فردا با من، آنچه از کرمت سزد به ما آن می کن. Make light to me the world's oppressive weight, and hide my failings from the people's hate, and grant me peace today and on the morrow. Deal with me as thy mercy may dictate. 365. آن را که وقوف است بر احوال جهان، شادی و غم و رنج برو شد یکسان. چون نیک و بد جهان به سر خواهد شد، خواهی تو به درد باش و خواهی درمان. Souls that are well informed of this world's state, its weal and woe with equal mind await. For be it weal we meet, or be it woe, the weal doth pass, and woe too hath its date. 366. برخیز و مخور غم جهان گذران، خوش باش و دمی به شادمانی گذران. در طبع جهان اگر وفایی بودی، نوبت به تو خود نیامدی از دگران. Lament not fortune's want of constancy, but up and seize her favours ere they flee. If fortune always cleaved to other men, how could a turn of luck have come to thee? 367. بشنو ز من ای زبده یاران کهن، اندیشه مکن زین فلک بی سر و بن. بر گوشه عرصه قناعت بنشین، بازیچه چرخ را تماشا می کن. Chief of old friends, hearken to what I say. Let not heaven's treacherous wheel your heart dismay, but rest contented in your humble nook, and watch the games that wheel is wont to play. 368. تا بتوانی خدمت رندان می کن، بنیاد نماز و روزه ویران می کن. بشنو سخن راست ز خیام ای دوست، می می خور و ره می زن و احسان می کن. Hear now Khayyam's advice, and bear in mind, consort with revellers, though they be maligned. Cast down the gates of abstinence and prayer. Yea, drink, and even rob, but oh, be kind. 369. حق جان جهان است و جهان جمله بدن، اصناف ملائکه حواس این تن. افلاک و عناصر و موالید اعضا، توحید همین است و دگرها همه فن. This world a body is, and God its soul, and angels are its senses, who control its limbs, the creatures, elements, and spheres. The one is the sole basis of the whole. 370. دیشب ز سر صدق و صفای دل من، در میکده آن روح فضای دل من. جامی به من آورد که بستان و بخور، گفتم نخورم، گفت برای دل من. Last night that idol who enchants my heart, with true desire to elevate my heart, gave me his cup to drink. When I refused, he said, "Oh, drink to gratify my heart." 371. خواهی بنهد پیش تو گردون گردن، کار تو بود همیشه جان پروردن. همچون منت اعتقاد باید کردن، می خوردن و اندوه جهان ناخوردن. Wouldst thou have fortune bow her neck to thee? Make it thy care to feed thy soul with glee, and hold a creed like mine, which is to drain the cup of wine, not that of misery. 372. در عالم خاک از کران تا به کران،
چندان که نظر کنند صاحب نظران، حاصل ز جهان بی وفا چیزی نیست الا می لعل و عارض خوش پسران. Though you survey, O my enlightened friend, this world of vanity from end to end, you will discover there no other good than wine and rosy cheeks, you may depend. 373. دی بر لب جوی با نگاری موزون، من بودم و ساغر شراب گلگون، در پیش نهاده صدفی که از گوهرش، نوبت زن صبح صادق آید بیرون. Last night upon the river bank we lay, I with my wine cup and a maiden gay. So bright it shone, like pearl within its shell. The watchman cried, Behold the break of day. 374. شرمت ناید از این تباهی کردن، زین ترک اوامر و نواهی کردن. گیرم که سراسر این جهان ملک تو شد، جز آن که رها کنی چه خواهی کردن. Have you no shame for all the sins you do, sins of omission and commission too? Suppose you gain the world, you can but leave it, you cannot carry it away with you. 375. رندی دیدم نشسته بر خشک زمین، نه کفر و نه اسلام و نه دنیا و نه دین، نه حق نه حقیقت نه شریعت نه یقین، اندر دو جهان کرا بود زهره این. In a lone waste I saw a debauchee. He had no home, no faith, no heresy, no God, no truth, no law, no certitude. Where in this world is man so bold as he? 376. قومی متفکرند در مذهب و دین، جمعی متحیرند در شک و یقین. ناگاه مناده‌ای برآید ز کمین، که بی خبران راه نه آن است و نه این. Some look for truth in creeds and forms and rules. Some grope for doubts or dogmas in the schools. But from behind the veil a voice proclaims, Your road lies neither here nor there, O fools. 377. گاویست در آسمان و نامش پروین، یک گاو دگر نهفته در زیر زمین. چشم خردت گشای چون اهل یقین، زیر و زبر دو گاو مشتی خربین. In heaven is seen the bull we name Parwin. Beneath the earth another lurks unseen. And thus to wisdom's eyes mankind appear, a drove of asses, two great bulls between. 378. گویند برای من که کمتر خور از این، آخر به چه عذر بر نداری سر از این. عذرم رخ یار و باده صبح دم است، انصاف بده چه عذر روشن‌تر از این. The people say, Why not drink somewhat less? What reasons have you for such great excess? First, my love's face. Second, my morning draught. Can there be clearer reasons? Now confess. 379. گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتمی من این فلک را ز میان. از نو فلک دگر چنان ساختمی، کآزاده به کام دل رسیدی آسان. Had I the power great Allah to advise, I'd bid him sweep away this earth and skies, and build a better where, unclogged and free, the clear soul might achieve her high emprise. 380. مسکین دل دردمند دیوانه من، هوشیار نشد ز عشق جانانه من. روزی که شراب عاشقی می دادند، در خون جگر زدند پیمانه من. This silly, sorrow-laden heart of mine is ever pining for that love of mine. When the cup-bearer poured the wine of love, with my heart's blood he filled this cup of mine. 381. می خوردن و گرد نیکوان گردیدن، به زان که به زرق و زاهدی ورزیدن. گر عاشق و مست دوزخی خواهد بود، پس سوی بهشت کس نخواهد دیدن. To drain the cup, to hover round the fair, can hypocritic arts with these compare? If all who love and drink are going wrong, there's many a wight of heaven may well despair. 382. نتوان دل شاد را به غم فرسودن،
وقت خوش خود به سنگ مهنت سودن. در دهر که داند که چه خواهد بودن، می باید و معشوق و به کام آسودن. 'Tis wrong with gloomy thoughts your mirth to drown, to let grief's millstone weigh your spirits down. Since none can tell what is to be, 'tis best with wine and love your heart's desires to crown. 383. نیک است به نام نیک مشهور شدن، عار است ز جور چرخ رنجور شدن. خمار به بوی آب انگور شدن، به زان که به زهد خویش مغرور شدن. 'Tis well in reputation to abide, 'tis shameful against heaven to rail and chide. Still, head had better ache with overdrink than be puffed up with Pharisaic pride. 384. یا رب به دل اسیر من رحمت کن، بر سینه غم پذیر من رحمت کن. هر پای خرابات رو من بخشای، بر دست پیاله گیر من رحمت کن. O Lord, pity this prisoned heart, I pray. Pity this bosom stricken with dismay. Pardon these hands that ever grasp the cup, these feet that to the tavern ever stray. 385. یا رب ز قبول برزدم باز رهان، مشغول خودت کن ز خودم باز رهان. تا هوشیارم ز نیک و بد میدانم، مستم کن و از نیک و بدم باز رهان. O Lord, from self-conceit deliver me, sever from self and occupy with thee. This self is captive to earth's good and ill. Make me beside myself and set me free. 386. زین گنبد گردیده بدافعالی بین، و از رفتن دوستان جهان خالی بین. تا بتوانی تو یک نفس خود را باش، فردا منگر دی مطلب حالی بین. Behold the tricks this wheeling dome doth play, an earth laid bare of old friends torn away. O live this present moment which is thine, seek not a morrow, mourn not yesterday. 387. چون حاصل آدمی در این شورستان، جز خوردن غصه نیست یا کندن جان. خرم دل آن که زین جهان زود برفت، آسوده کسی که خود نیامد به جهان. Since all man's business in this world of woe is sorrow's pangs to feel and grief to know, happy are they that never come at all, and they that, having come, the soonest go. 388. بر موجب عقل زندگانی کردن، شاید کردن ولی ندانی کردن. استاد تو روزگار چابک دست است، چندان به سرت زند که دانی کردن. By reason's dictates it is right to live, but of ourselves we know not how to live. So fortune, like a master, rod in hand, wraps our pates well to teach us how to live. 389. اسرار ازل را نه تو دانی و نه من، بین حرف معما نه تو خوانی و نه من. هست از پس پرده گفتگویی من و تو، چون پرده برافتد نه تو مانی و نه من. Nor you nor I can read the eternal decree, to that enigma we can find no key. They talk of you and me behind the veil, but if that veil be lifted, where are we? 390. این چرخ فلک بهر هلاک من و تو، هستی دارد به جان پاک من و تو. هر سبزه نشین بتا که بس دیر نماند، تا سبزه برون دمد ز خاک من و تو. O love, forever doth heaven's wheel design to take away thy precious life and mine. Sit we upon this turf, 'twill not be long ere turf shall grow upon my dust and thine. 391. از تن چون برفت جان پاک من و تو، خشتی دو نهند بر مغاک من و تو. وانگه ز برای خشت گور دیگران، در کالبدی کشند خاک من و تو. When life has fled and we rest in the tomb, they'll place a pair of bricks to mark our tomb, and a while after mould our dust to bricks, to furnish forth some other person's tomb. 392. آن قصر که بر چرخ همی زد پهلو، بر درگه او شهان نهادندی رو.
دیدم که بر کنگرش فاخته ای آواز همی داد که کو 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 کو. Yon palace, towering to the welkin blue, where kings did bow them down and homage do, I saw a ring-dove on its arches perched, and thus she made complaint, coo coo, coo coo. 393. از آمدن و رفتن ما سودی کو، و از تار وجود عمر ما پودی کو. در چنبر چرخ جسم چندین پاکان، می سوزد و خاک می شود دودی کو. We come and go, but for the gain, where is it? And spin life's woof, but for the warp, where is it? And many a righteous man has burned to dust in heaven's blue rondure, but their smoke, where is it? 394. ای آب حیات مزمرن در لب تو، مگذار که بوسد لب ساغر لب تو. گر خون سراحی نخورم مرد نیم، او خود که بود که لب نهد بر لب تو. Life's wellspring lurks within that lip of thine. Let not the cup's lip touch that lip of thine. Beshrew me if I fail to drink his blood, for who is he to touch that lip of thine? 395. آنم که پدید گشتم از قدرت تو، 100 ساله شدم به ناز و نعمت تو. 100 سال به امتحان گناه خواهم کرد، یا جرم من است بیش یا رحمت تو. Such as I am, thy power created me. Thy care hath kept me for a century. Through all these years I make experiment, if my sins or thy mercy greater be. 396. بردار پیاله و سبو ای دلجو، برگرد به گرد سبززار و لب جو. کین چرخ بسی قد بتان محرو، 100 بار پیاله کرد و 100 بار سبو. Take up thy cup and goblet, love, I said. Haunt purling river bank and grassy glade. Full many a moon-like form has heaven's wheel, oft into cup, oft into goblet made. 397. ماییم خریدار می کهنه و نو، وانگاه فروشنده عالم به دو جو. دانی که پس از مرگ کجا خواهی رفت، می پیش من آر و هر کجا خواهی رو. We buy new wine and old, our cups to fill, and sell for 2 grains this world's good and ill. Know you where you will go to after death? Set wine before me, and go where you will. 398. ناکرده گناه در جهان کیست بگو، وان کس که گناه نکرد چون زیست بگو. من بد کنم و تو بد مکافات دهی، پس فرق میان من و تو چیست بگو. Was e'er man born who never went astray? Did ever mortal pass a sinless day? If I do ill, do not requite with ill. Evil for evil how canst thou repay? 399. یاقوت لب لعل بدخشانی کو، وان راحت روح و راه ریحانی کو. گویند حرام در مسلمانی شد، تو می خور و غم مخور مسلمانی کو. Bring forth that ruby gem of Badakhshan, that heart's delight, that balm of Turkestan. They say 'tis wrong for Mussulmans to drink, but ah, where can we find a Mussulman? 400. ای زندگی تن و توانم همه تو، جانی و دلی ای دل و جانم همه تو. تو هستی من شدی از آنی همه من نیست شدم در تو از آنم همه تو. My body's life and strength proceed from thee. My soul within and spirit are of thee. My being is of thee, and thou art mine, and I am thine, since I am lost in thee. 401. ای رفته به چوگان قضا همچو گو، چپ میخورد و راست بر او هیچ مگو. کان کس که تو را فگند اندر تک و پو، او داند او داند او داند او. Man like a ball hither and thither goes, as fate's resistless bat directs the blows. But he who gives thee up to this rude sport, he knows what drives thee, yea, he knows, he knows.
پایان بخش 4 رباعیات 303 تا 401. End of section 4. Quatrains 303 to 401. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام. ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. این اثر ضبط شده متعلق به لیبری‌باکس است. همه کارهای لیبری‌باکس در دامنه عمومی قرار دارند. جهت اطلاعات بیشتر یا برای داوطلب شدن به آدرس librivox.org مراجعه کنید. رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام. ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. بخش 5 رباعیات 402 تا 500. رباعیات فارسی خوانده شده توسط مصطفی رضوی. ترجمه انگلیسی خوانده شده توسط کاتی برت. Section 5 of the Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please contact LibriVox.org. The Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield. Section 5. Quatrains 402 to 500. Quatrains in Persian read by Mostafa. English translation read by Cate Barratt. 402. در دیده تنگ مور نور است از تو، در پای ضعیف پشه زور است از تو. ذات تو سزاست مر خداوندی را، هر وصف که ناسزاست دور است از تو. O thou who givest sight to emmets' eyes, and strength to puny limbs of feeble flies, to thee we will ascribe almighty power, and not base, unbecoming qualities. 403. گر با خردی تو حرص را بنده مشو، در پای طمع خوار و سرافگنده مشو. چون آتش تیز باش چون آب روان، چون خاک به هر باد پراگنده مشو. Let not base avarice enslave thy mind, nor vain ambition in its trammels bind. Be sharp as fire, as running water swift, not like earth's dust, the sport of every wind. 404. از هر چه به جز می است کوتاهی به، می هم ز کف بتان خرگاهی به. مستی و قلندری و گمراهی به، یک جرعه می ز ماه تا ماهی به. 'Tis best all other blessings to forego for wine that charming Turkey maids bestow. Kalandar's raptures pass all things that are, from moon on high down unto fish below. 405. ای یار ز روزگار باش آسوده، و اندوه زمان کم خور از بیهوده. چون کسوت عمر بر تنت چاک شود، چه کرده و چه گفته و چه آلوده. Friend, trouble not yourself about your lot, let futile care and sorrow be forgot. Since this life's vesture crumbles into dust, what matters stain of word or deed or blot? 406. ای نیک نکرده و بدیها کرده، وانگاه به لطف حق تولا کرده. بر عفو مکن تکیه که هرگز نبود، ناکرده چو کرده کرده چون ناکرده. O thou who hast done ill and ill alone, and thinkest to find mercy at the throne, hope not for mercy, for good left undone cannot be done, nor evil done undone. 407. اندازه عمر بیش از 60 منه، هر جا که قدم نهی به جز مست منه. زان پیش که کله سرت کوزه کنند، رو کوزه ز دوش و کاسه از دست منه. Count not to live beyond your 60th year, to walk in jovial courses persevere, and ere your skull be turned into a cup, let wine cups ever to your hand adhere. 408. این چرخ چو طاسیست نگون افتاده، در وی همه زیرکان زبون افتاده. در دوستی شیشه و ساغر نگرید، لب بر لب و در میانه خون افتاده. These heavens resemble an inverted cup, whereto the wise with awe keep gazing up. So stoops the bottle o'er his love, the cup.
feigning to kiss, and gives her blood to sup. 409 ای من در میخانه به سبلت رفته، ترک بد و نیک هر دو عالم گفته. گر هر دو جهان چو گوی افتد به کوی، بر من به جویی چو مست باشم خفته. I sweep the tavern threshold with my hair, for both worlds good and ill I take no care. Should the two worlds roll to my house like balls, when drunk, for one small coin I'd sell the pair. 410 قطره بگریست که از بحر جداییم همه، بحر بر قطره بخندید که ماییم همه. در حقیقت دگری نیست خداییم همه، لیک از گردش یک نقطه جداییم همه. The drop wept for his severance from the sea, but the sea smiled, for I am all, said he. The truth is all, nothing exists beside. That one point circling apes plurality. 411 تا کی غم آن خورم که دارم یا نه، وین عمر به خوشدلی گذارم یا نه. پر کن قدح باده که معلومم نیست، کین دم که فرو برم برارم یا نه. Shall I still sigh for what I have not got, or try with cheerfulness to bear my lot? Fill up my cup, I know not if the breath I now am drawing is my last or not. 412 تن در غم روزگار بیداد مده، جان را ز غم گذشتگان یاد مده. دل جز به شکر لب پریزاد مده، بی باده مباش و عمر برباد مده. Yield not to grief, though fortune prove unkind. No call sad thoughts of parted friends to mind. Devote thy heart to sugary lips and wine. Cast not thy precious life unto the wind. 413 تا چند ز مسجد و نماز و روزه، در میکده ها مست شو از دریوزه. خیام بخور باده که این خاک تو را، گه جام کنند و گه سبو گه کوزه. Of mosque and prayer and fast preach not to me. Rather go drink, were it on charity. Yea, drink, Khayyam, your dust will soon be made a jug, or pitcher, or a cup maybe. 414 بنگر ز صبا دامن گل چاک شده، بلبل ز جمال گل طربناک شده. در سایه گل نشین که بسیار این گل، از خاک برآمدست و بر خاک شده. Bulbuls, doting on roses, oft complain how froward breezes rend their veils in twain. Sit we beneath this rose, which many a time has sunk to earth, and sprung from earth again. 415 دنیا به مراد راندگی را خرچه، وین نامه عمر خواندگی را خرچه. گیرم که به کام دل بمانی 100 سال، 100 سال دگر بماندگی را خرچه. Suppose the world goes well with you, what then? When life's last page is read and turned, what then? Suppose you live 100 years of bliss, yea, and 100 years besides, what then? 416 دانی ز چه روی اوفتادست و چرا، آزادی سربسون سنن در افواه. این دارد 10 زبان و لیکن خاموش، وان دارد 100 دست و لیکن کوتاه. How is it that of all the leafy tribe, cypress and lily men as free describe? This has a dozen tongues, yet holds her peace. That has 100 hands, which take no bribe. 417 ساقی می خوشگوار بر دستم نه، وان باده چون نگار بر دستم نه. آن می که چو زنجیر بپیچند به هم، دیوانه و هوشیار بر دستم نه. Cup-bearer, bring my wine cup, let me grasp it. Bring that delicious darling, let me grasp it. That pleasing chain which tangles in its coils wise men and fools together, let me grasp it. 418 فریاد که رفت عمر بر بیهوده، هم لقمه حرام و هم نفس آلوده. فرموده ناکرده سیه رویم کرد، فریاد ز کرده های نافرموده. Alas, my wasted life has gone to rack, what with forbidden meats and lusts, alack! And leaving undone what 'twas right to do,
and doing wrong, my face is very black. 419 من توبه کنم از همه چیز از می نه که از جمله گریز باشدم از وی نه اما با بدان که من مسلمان گردم وین ترک می مغانه گویم هی نه. I could repent of all, but of wine, never. I could dispense with all, but with wine, never. If so be I became a Mussulman, could I abjure my Magian wine? No, never. 420 ما این به لطف تو تولا کرده و از طاعت و معصیت تبرا کرده آنجا که عنایت تو باشد ناکرده چو کرده کرده چون ناکرده. We rest our hopes on thy free grace alone, nor seek by merits for our sins to atone. Mercy drops where it lists, and estimates ill done as undone, good undone as done. 421 نقشیست که بر وجود ما ریخته ای صد بوالعجبی ز ما برانگیخته ای من زان به هزین نمیتوانم بودن که از بوته مرا چنین فرو ریخته ای. This is the form thou gavest me of old, wherein thou workest marvels manifold. Can I aspire to be a better man, or other than I issued from thy mold? 422 ای در ره بندگیت یکسان که همه در هر دو جهان خدمت درگاه تو به نکبت تو ستانی و سعادت تو دهی یا رب تو به فضل خویش بستان و بده. O Lord, to thee all creatures worship pay, to thee both small and great for ever pray. Thou takest woe away and givest weal. Give then, or if it please thee, take away. 423 ای رفته و باز آمده و خم گشته طامت ز میان مردمان گم گشته ناخن همه جمع آمده و سم گشته ریش از پس کون آمده و دم گشته. With going to and fro in this sad vale, thou art grown double, and thy credit stale. Thy nails are thickened like a horse's hoof, thy beard is ragged as an ass's tail. 424 ای بی خبر از کار جهان هیچ نیی بنیاد به باد است از آن هیچ نیی شد حد وجود در میان دو عدم اطراف بود تو در میان هیچ نیی. O unenlightened race of humankind, ye are a nothing built on empty wind, yea, a mere nothing hovering in the abyss, a void before you and a void behind. 425 هر روز برانم که کنم شب توبه از جام و پیاله لبالب توبه اکنون که رسید وقت گل ترکم ده در موسم گل ز توبه یا رب توبه. Each morn I say, tonight I will repent of wine, and tavern haunts no more frequent. But while 'tis spring and roses are in bloom, to loose me from my promise, oh consent. 426 از درس علوم جمله بگریزی به و در سر زلف دلبر آویزی به زان پیش که روزگار خونت ریزد تو خون سراحی به قدح ریزی به. Vain study of philosophy eschew, rather let tangled curls attract your view, and shed the bottle's life-blood in your cup, or ere death shed your blood and feast on you. 427 ای دل تو به اسرار معما نرسی در نکته زیرکان دانا نرسی اینجا به می و جام بهشتی می ساز کانجا که بهشت است رسی یا نرسی. O heart, canst thou the darksome riddle read, where wisest men have failed, wilt thou succeed? Quaff wine, and make thy heaven here below, who knows if heaven above will be thy meed? 428 آنان که ز پیش رفتند ای ساقی در خاک غرور خفتند ای ساقی رو باده خور و حقیقت از من بشنو باد است هر آنچه گفتند ای ساقی. They that have passed away and gone before sleep in delusion's dust for evermore. Go, boy, and fetch some wine, this is the truth. Their dogmas were but air, and wind their lore. 429 ای دل چو به بزم آن صنم بنشستی از خویش بریدی و به خود پیوستی
از جام فنا چو جرعه‌ای نوشیدی، از بود و نبودگان به کلی رستی. O heart, when on the loved one's sweets you feed, you lose yourself, yet find yourself indeed. And when you drink of his entrancing cup, you hasten your escape from quick and dead. 430. افتاد مرا با می و مستی کاری، خلقم به چه می کند ملامت باری. ای کاش که هر حرام مستی کردی، تا من به جهان ندیدمی هوشیاری. Though I am wont a wine-bibber to be, why should the people rail and chide at me? Would that all evil actions made men drunk, for then no sober people should I see. 431. ای آن که نتیجه 4 و 7 در 7 و 4 دائما در تفتی. می خور که 4 بار بیشت گفتم، باز آمدنت نیست چو رفتی رفتی. Child of 4 elements and 7-fold heaven, who fume and sweat because of these 11, drink, I have told you 70 times in 7. Once gone, nor hell will send you back, nor heaven. 432. بر رهگذرم 1000 جا دام نهی، گویی کشمت اگر در او گام نهی. یک ذره ز حکم تو جهان خالی نیست، حکم تو کنی و عاصیم نام نهی. With many a snare thou dost beset my way, and threatenest, if I fall therein, to slay. Thy rule resistless sways the world, yet thou imputest sin when I do but obey. 433. ای از حرم ذات تو عقل گهنی، و از معصیت و طاعت ما مستغنی. مستم ز گناه و از رجا هوشیارم، امید به رحمت تو دارم یعنی. To thee, whose essence baffles human thought, our sins and righteous deeds alike seem naught. May thy grace sober me, though drunk with sins, and pardon all the ill that I have wrought. 434. این کار جهان اگر به تقلیدستی، هر روز به جای خیشتن ای دستی. هر کس به مراد خیش دستی بزدی، گرزان که نه این بیهوده توحیدستی. If this life were indeed an empty play, each day would be an Id or festal day, and men might conquer all their heart's desire, fearless of after penalties to pay. 435. ای چرخ دلم همیشه غمناک کنی، پیراهن خرمی من چاک کنی. بادی که رسد به من تواش آب کنی، آبی که خورم تو در دهن خاک کنی. O wheel of heaven, you thwart my heart's desire, and rend to shreds my scanty joy's attire. The water that I drink you foul with earth, and turn the very air I breathe to fire. 436. ای دل ز غبار جسم اگر پاک شوی، تو روح مجردی بر افلاک شوی. عرش است نشیمن تو شرمت بادا، کانی و مقیم خطه خاک شوی. O soul, could you but doff this flesh and bone, you'd soar a sprite about the heavenly throne. Had you no shame to leave your starry home, and dwell an alien on this earthy zone. 437. ای کوزه گرا بکوش اگر هوشیاری، تا چند کنی بر گل آدم خواری. انگشت فریدون و کف کیخسرو، بر چرخ نهاده ای چه می پنداری. Ah, potter, stay thine hand. With ruthless art put not to such base use man's mortal part. See, thou art mangling on thy cruel wheel Feridun's fingers and Kay Khosrow's heart. 438. ای گل تو به روی دلربا میمانی، و ای مل تو به لعل جانفزا میمانی. ای بخت ستیزه کار هر دم با من، بیگانه تری و آشنا میمانی. O rose, all beauty's charms thou dost excel, as wine excels the pearl within its shell. O fortune, thou dost ever show thyself more strange, although I seem to know thee well. 439. از مطبخ دنیا تو همه دود خوری، تا چند غمان بود و نابود خوری. دنیا که بر اهل او زیان نیست عظیم، گر ترک زیان کنی همه سود خوری. From this world's kitchen crave not to obtain those dainties seeming real but really vain,
which greedy worldlings gorge to their own loss. Renounce that loss, so loss shall prove thy gain. 440 آزار دل خلق مجوییم شبی تا بر نکشند یا ربی نیم شبی بر مال و جمال خویشتن تکیه مکن کان را به شبی برند و این را به شبی. Plot not of nights thy fellows' peace to blight, so that they cry to God the livelong night, nor plume thee on thy wealth and might, which thieves may steal by night, or death, or fortune's might. 441 اول به خودم چو آشنا می کردی آخر ز خودم چرا جدا می کردی چون ترک منت نبود از روز نخست سرگشته به عالمم چرا می کردی. This soul of mine was once thy cherished bride. What caused thee to divorce her from thy side? Thou didst not use to treat her thus of yore. Why then now doom her in the world to abide? 442 ای کاش که جای آرمیدن بودی یا این ره را به سر رسیدن بودی کاش از پی 100,000 سال از دل خاک چون سبز امید نودمیدن بودی. Ah, would there were a place of rest from pain, which we poor pilgrims might at last attain, and after many thousand wintry years renew our life like flowers and bloom again. 443 از دفتر عشق می گشودم فالی ناگاه ز سوز سینه صاحب حالی می گفت خوشا کسی که در خانه او یاریست چو ماهی و شبی چون سالی. While in love's book I sought an augury, an ardent youth cried out in ecstasy. Who owns a sweetheart beauteous as the moon might wish his moments long as years to be. 444 از آمدن بهار و از رفتن دی اوراق وجود ما همی گردد طی می خور مخور اندوه که گفته است حکیم غمهای جهان چو زهر و تریاکش می. Winter is past and springtide has begun. Soon will the pages of life's book be done. Well saith the sage, life is a poison rank, and antidote, save grape juice, there is none. 445 ای دل می و معشوق بکن در باغی سالوس رها کن و مکن زراقی گر پیر و احمدی خوری جام شراب زان حوض که مرتضاش باشد ساقی. Beloved, if thou a reverend mullah be, quit saintly show and feigned austerity, and quaff the wine that Murtaza purveys, and sport with Horace 'neath some shady tree. 446 بر سنگ زدم دوش سبویی کاشی سرمست بودم که کردم این اوباشی با من به زبان حال می گفت سبو من چون تو بودم تو نیز چون من باشی. Last night I dashed my cup against a stone, in a mad drunken freak, as I must own. And lo, the cup cries out in agony, you too, like me, shall soon be overthrown. 447 بگرفت مرا ملامت از زراقی برخیز و سبک باده بیار ای ساقی سجاده و طیلسان به می ساز گرو تا بو که شود لاف من اندر باقی. My heart is weary of hypocrisy. Cupbearer, bring some wine, I beg of thee. This hooded cowl and prayer mat pawn for wine. Then will I boast me in security. 448 برگیر ز خود حساب اگر با خبری که اول تو چه آوردی و آخر چه بری گویی نخورم باده که می باید مرد اگر خوری یا نخوری. Audit yourself, your true account to frame. See, you go empty as you empty came. You say, I will not drink and peril life, but drink or no, you must die all the same. 449 بگشای درم که در گشاینده تویی بنمای رهم که رهنماینده تویی من دست به هیچ دستگیری ندهم کیشان همه فانیند و پاینده تویی. Open the door, O entrance who procurest, and guide the way, O thou of guides the surest. Directors born of men shall not direct me. Their counsel comes to naught, but thou endurest. 450
با من تو هر آنچه گویی از کین گویی، پیوسته مرا ملحد و بیدین گویی. من خود مقرم بر آنچه هستم، لیکن انصاف بده تو را رسد کین گویی. In slandering and reviling you persist, calling me infidel and atheist. My errors I will not deny, but yet does foul abuse become a moralist? 451. با درد بساز تا دوایی یابی، از رنج منال تا شفایی یابی. می باش به وقت بینوایی شاکر، تا عاقبت الامر نوایی یابی. To find a remedy, put up with pain, chafe not at woe, and healing thou wilt gain. Though poor, be ever of a thankful mind, 'tis the sure method riches to obtain. 452. تنگیمه لعل خواهم و دیوانی، صد رمقی باید و نصف نانی. وانگه من و تو نشسته در ویرانی، خوشتر بود از مملکت سلطانی. Give me a skin of wine, a crust of bread, a pittance bare, a book of verse to read. With thee, O love, to share my lowly roof, I would not take the Sultan's realm instead. 453. تا چند حدیث 5 و 4 ای ساقی، مشکل چه یکی چه 100,000 ای ساقی. خاکیم همه چنگ بساز ای ساقی، بادیم همه باده بیار ای ساقی. Reason not of the 5, nor of the 4, be their dark problems 1 or many score. We are but earth, go minstrel, bring the lute. We are but air, bring wine, I ask no more. 454. تا چند ز یاسین و برات ای ساقی، بنویس به میخانه برات ای ساقی. روزی که برات ما به میخانه برند، آن روز بود شب برات ای ساقی. Why argue on Yasin and on Barat? Write me the draft for wine they call Barat. The day my weariness is drowned in wine will seem to me as the great night Barat. 455. تا در تن توست استخوان و رگ و پی، از خانه تقدیر منه بیرون پی. کردن منه ارخست بود رستم زال، منت مکش ار دوست بود حاتم طی. Whilst thou dost wear this fleshly livery, step not beyond the bounds of destiny. Bear up, though very Rustams be thy foes, and crave no boon from friends like Hatim Tai. 456. تا در هوس لعل لب و جام میی، تا در پی آواز دف و چنگ نیی. اینها همه حشو است خدا می داند، تا ترک تعلق نکنی هیچ نی. These ruby lips, and wine, and minstrel boys, and lute and harp, your dearly cherished toys, are mere redundancies, and you are not, till you renounce the world's delusive joys. 457. تن زن چو به زیر فلک بی باکی، می نوش چو در عالم آفتناکی. چون اول و آخرت به جز خاکی نیست، انگار که در خاک نی بر خاکی. Bow down, heaven's tyranny to undergo, quaff wine to face the world and all its woe. Your origin and end are both in earth, but now you are above earth, not below. 458. چون واقفی ای پسر ز هر اسراری، چندین چه خوری به بیهده تیماری. چون می نرود به اختیاری کاری، خوش باش در این نفس که هستی باری. You know all secrets of this earthly sphere, why then remain a prey to empty fear? You cannot bend things to your will, but yet cheer up for the few moments you are here. 459. چندان که نگاه می کنم هر سویی، از سبز بهشت است و ز کوثر جویی. صحرا چه بهشت شد ز دوزخ گویی، بنشین به بهشت با بهشتی رویی. Behold, where'er we turn our ravished eyes, sweet verdure springs and crystal Kausars rise. And plains, once bare as hell, now smile as heaven. Enjoy this heaven with maids of paradise. 460. در شعبده خانه جهان یار مجوی، بشنو ز من این حدیث و زنهار مگوی. با درد بساز و هیچ درمان مطلب، با غم بنشین خرم و غمخوار مجوی.
Never in this false world on friends rely. I give this counsel confidentially. Put up with pain, and seek no antidote. Endure your grief, and ask no sympathy. 461 دو چیز که هست مایه دانایی، بهتر ز همه حدیث ناگویایی. از خوردن هرچه هست ناخوردن به، و صحبت هرچه هست به تنهایی. Of wisdom's dictates, two are principal, surpassing all your lore traditional. Better to fast than eat of every meat, better to live alone than mate with all. 462 در باغ چو بد غوره ترش اول دی، شیرین ز چه گشت و تلخ چون آمد می. از چوب به تیشه گر کسی کرد رباب، پس تیشه چه گویی تو که می سازد نی. Why unripe grapes are sharp, prithee explain, and then grow sweet, while wine is sharp again. When one has carved a block into a lute, can he from that same block a pipe obtain? 463 دانی که سپید دم خروس سحری، هر لحظه چرا همی کند نوحه گری. یعنی که نمودند در آینه صبح، که از عمر شبی گذشت و تو بی خبری. When dawn doth silver the dark firmament, why shrills the bird of dawning his lament? It is to show in dawn's bright looking-glass how of thy careless life a night is spent. 464 در دهمه لعل لاله گون صافی، بگشای ز حلق شیشه خون صافی. که امروز برون ز جام می نیست مرا، یک دوست که دارد اندرون صافی. Cup-bearer, come, from thy full-throated ewer pour blood-red wine, the world's despite to cure. Where can I find another friend like wine, so genuine, so solacing, so pure? 465 در حکمت اگر ارسطو و جمهوری، در قدرت اگرچه قیصر و فغفوری. می نوش ز جام جم که گور آخر کار، گر بهرامی که عاقبت در گوری. Though you should sit in sage Aristo's room, or rival Caesar on his throne of room, drain Jamshed's goblet, for your end's the tomb. Yea, were you Bahram's self, your end's the tomb. 466 در کارگه کوزه‌گری کردم رای، در پایه چرخ دیدم استاد به پای. می کرد دلیر کوزه را دسته و سر، از کله پادشاه و از پای گدای. It chanced into a potter's shop I strayed. He turned his wheel and deftly plied his trade, and out of monarchs' heads and beggars' feet fair heads and handles for his pitchers made. 467 رو بی خبری گزین اگر با خبری، تا از کف مستان ازل باده خوری. تو بی خبری کار تو نیست، هر بی خبری را نرسد بی خبری. If you have sense, true senselessness attain, and the eater and cup-bearer's goblet drain. If not, true senselessness is not for you. Not every fool true senselessness can gain. 468 زان بیشتر ای صنم که در ره گذری، خاک من و تو کوزه کند کوزه گری. زان کوزه می که نیست در وی ضرری، پر کن قدحی بخور به من ده دگری. Oh love, before you pass death's portal through, and potters make their jugs of me and you, pour from this jug some wine, of headache void, and fill your cup, and fill my goblet too. 469 زینهار کنون که می توانی باری، بردار ز خاطر عزیزی باری. کین مملکت حسن نماند جاوی، از دست تو هم برون رود یک باری. Oh love, while yet you can, with tender art, lift sorrow's burden from your lover's heart. Your wealth of graces will not always last, but slip from your possession and depart. 470 زان پیش که از جام اجل مست شوی، زیر لگد حادثه ها پست شوی. سرمایه به دستار اینجا کانجا، سودی نکنی اگر تهی دست شوی. Bestir thee, ere death's cup for thee shall flow, and blows of ruthless fortune lay thee low. Acquire some substance here, there is none there.
for those who thither empty-handed go. 471 سازنده کار مرده و زنده تویی، دارنده این چرخ پراگنده تویی، من گرچه بدم خواجه این بنده تویی، کس را چه گنه نه آفریننده تویی. Who framed the lots of quick and dead but thou? Who turns the troublous wheel of heaven but thou? Though we are sinful slaves, is it for thee to blame us? Who created us but thou? 472 ای باده ناب و ای می مینایی، چندان بخورم تو را من شیدایی، که از دور مرا هر که ببیند گوید، ای خواجه شراب از کجا میایی. O wine, most limpid, pure, and crystalline, would I could drench this silly frame of mine with thee, that passers-by might think 'twas thou, and cry, Whence comest thou, fair master wine? 473 شیخی به زن فاحشه گفتا مستی، هر لحظه به دام دیگری پابستی، گفتا شیخا هر آنچه گویی هستم، اما تو چنان که می نمایی هستی. A sheikh beheld a harlot, and quoth he, You seem a slave to drink and lechery. And she made answer, What I seem I am. But master, are you all you seem to be? 474 عالم همه گرچه گوی افتد به کویی، من مست و خراب خفته بر من بجویی، دوشم به خرابات گرو می کردند، خمار همی گفت که نیکو گرویی. If like a ball earth to my house were borne, when drunk I'd rate it at a barley corn. Last night they offered me in pawn for wine, but the rude vintner laughed that pledge to scorn. 475 گه گشته نهان رو به کسی ننمایی، گه در صور کون و مکان پیدایی، این جلوگری به خویشتن بنمایی، خود عین عیانی و خودی بینایی. Now in thick clouds thy face thou dost immerse, and now display it in this universe. Thou the spectator, thou the spectacle, sole to thyself thy glories dost rehearse. 476 گر روی زمین به جمله آباد کنی، چندان نبود که خاطری شاد کنی، گر بنده کنی به لطف آزادی را، بهتر که هزار بنده آزاد کنی. Better to make one soul rejoice with glee than plant a desert with a colony. Rather one freeman bind with chains of love than set 1,000 prisoned captives free. 477 گر شادی خویشتن بدان میدانی، کآسوده دلی را به غمی بنشانی، در ماتم عقل خویش باشی همه عمر، میدار مصیبت که عجب نادانی. O thou who for thy pleasure dost impart a pang of sorrow to thy fellow's heart, go, mourn thy perished wit and peace of mind, thyself hast slain them, like the fool thou art. 478 گر زان که به دست آید از می دمنی، می خور تو به هر محفل و هر انجمنی، کان کس که چنان کرد فراغت دارد، از سبلت چون تویی و ریش چو منی. Wherever you can get 2 mans of wine, set to and drink it like a libertine. Whoso acts thus will set his spirit free from saintly airs like yours and grief like mine. 479 گر دست دهد ز مغز گندم نانی، وز می دمنی ز گوسفند ایرانی، با لاله رخی نشسته در ویرانی، عیشی بود این نه حد هر سلطانی. So long as I possess 2 mans of wine, bread of the flour of wheat and mutton chine, and you, O tulip cheeks, to share my hut, not every sultan's lot can vie with mine. 480 گر شهره شوی به شهر شر و ناسی، گر گوشه نشین شوی همه وسواسی، به زان نبود گر خضر و الیاسی، کس نشناسد تو را تو کس نشناسی. They call you wicked, if to fame you're known, and an intriguer, if you live alone. Trust me, though you were a Kaiser or Elias, 'tis best to know none, and of none be known. 481 ما و می و معشوق و صبوح ای ساقی، از ما نبود توبه نصوح ای ساقی،
تا کی خوانی قصه نوح ای ساقی، پیش آر سبک راحت روح ای ساقی. Yes, here am I with wine and fears again. I did repent, but 'twas all in vain. Preach not to me of Noah and his flood, but pour a flood of wine to drown my pain. 482. نه سوی وصال تو مرا دست رسی، نه طاقت هجران تو دارم نفسی، نه زهره که باز گویم این غم به کسی، مشکل کاری طرفه غمی خوش هوسی. For union with my love I sigh in vain. The pangs of absence I can scarce sustain. My grief I dare not tell to any friend. O trouble strange, sweet passion, bitter pain. 483. هنگام صبوح است و خروش ای ساقی، ما و می و کوی می فروش ای ساقی، چه جای صلاح است خموش ای ساقی، بگذر ز حدیث و ذوق نوش ای ساقی. 'Tis dawn, I hear the loud muezzins call, and here am I before the vintner's hall. This is no time for piety, be still, and drop your talk and airs devotional. 484. هنگام صبوح ای صنم فرخ پی، برساز ترانه‌ای و پیش آور می، کافگند به خاک 100,000 جم و کی، این آمدن تیر مه و رفتن دی. Angel of joyful foot, the dawn is nigh. Pour wine and lift your tuneful voice on high. Sing how Jamsheds and Khosrus bit the dust, whelmed by the rolling months from tear to die. 485. هان تا بر مستان به درشتی نشوی، یا از در نیکوان به زشتی نشوی، می خور که به خوردن و به ناخوردن می، در آلت دوزخی بهشتی نشوی. Frown not at revellers, I beg of thee, for all thou keepest righteous company. But drink, for drink or no, 'tis all the same. If doomed to hell, no heaven thou'lt ever see. 486. یزدان خواهم جهان دگرگون کندی، مکنون کندی تا نگرم چون کندی، یا نام من از جریده بیرون کندی، یا روزی من ز غیب افزون کندی. I wish that Allah would rebuild these skies and earth, and that at once, before my eyes, and either raise my name from off his roll, or else relieve my dire necessities. 487. یا رب بگشای بر من از رزق دری، بی منت مخلوق رسان ما حذری، از باده چنان مست نگهدار مرا، که از بی خبری نباشدم درد سری. Lord, make thy bounty's cup for me to flow, and bread unbegged for day by day bestow. Yea, with thy wine make me beside myself no more to feel the headache of my woe. 488. ای سوخته سوخته سوختنی، وی آتش دوزخ است و افروختنی، تا کی گویی بر عمر رحمت کن، حق را تو کجا و رحمت آموختنی. Omar, of burning heart, perchance to burn in hell, and feed its bale fires in thy turn, presume not to teach Allah clemency, for who art thou to teach, or he to learn? 489. خوش باش که پخته اند سودای تو دی، ایمن شده از همه تمنای تو دی، تو شاد بزی که بی تقاضای تو دی، دادند قرار کار فردای تو دی. Cheer up, your lot was settled yesterday, heedless of all that you might do or say. Without so much as by your leave, they fixed your lot for all the morrows yesterday. 490. گر آمدنم به من بودی نامدمی، ور نیز شدن به من بودی کی شدمی، بهزان نبودی که اندر این عالم خاک، نه آمدمی نه شدمی نه بودمی. I never would have come had I been asked. I would as lief not go if I were asked. And to be short, I would annihilate all coming, being, going, were I asked. 491. آدم چو سراهی بود و روح چو می، غالب چو نی بود صدایی در وی، دانی چه بود آدم خاکی خیام، فانوس خیالی و چراغی در وی. Man is a cup,
His soul, the wine therein. Flesh is a pipe, spirit the voice within. O Khayyám, have you fathomed what man is? A magic lantern with a light therein. 492. ای چرخ همه خسیس را چیز دهی، گرمابه و آسیاب و کاریز دهی. آزاده به نان شب گروگان نهند، شاید که بر این چنین فلک تیز دهی. O skyey wheel, all base men you supply with baths, mills, and canals that run not dry, while good men have to pawn their goods for bread. Pray, who would give a fig for such a sky? 493. بر کوزه‌گری به زیر کردم گذری، از خاک همی نمود هر دم تبری. من دیدم اگر ندید هر بی بصری، خاک پدرم بر کف هر کوزه‌گری. A potter at his work I chanced to see, pounding some earth and shreds of pottery. I looked with eyes of insight, and methought 'twas Adam's dust with which he made so free. 494. چون جنس مرا خاصه بداند ساقی، 100 فصل ز هر نوع براند ساقی. چون وامانم به رسم خود باده دهد، در حد خودم درگذراند ساقی. The Saki knows my genus properly. To all woe's species he holds a key. Whene'er my mood is sad, he brings me wine, and that makes all the difference to me. 495. ای دهر به کرده های خود معترفی، در خانقه جور و ستم معتکفی. نعمت به خسان دهی و زحمت به کسان، زین هر دو برون نیست خری یا خرفی. Dame Fortune, all your acts and deeds confess that you are foul oppression's votaress. You cherish bad men and annoy the good. Is this from dotage or sheer foolishness? 496. پیوسته ز بحر شهوت نفسانی، این جان شریف را همی رنجانی. آگاه نیی که آفت جان تو اند، آنها که تو در آرزوی ایشانی. You who in carnal lusts your time employ, wearing your precious spirit with annoy, know that these things you set your heart upon, sooner or later must the soul destroy. 497. ای آن که خلاصه 4 ارکانی، بشنو سخن از عالم روحانی. دیوی و ددی و ملک و انسانی، با توست هر آنچه می نمایی آنی. Hear from the spirit world this mystery. Creation is summed up, O man, in thee. Angel and demon, man and beast art thou. Yea, thou art all thou dost appear to be. 498. خواهی که پسندیده یا نام شوی، مقبول قبول خاصه و عام شوی. اندر پی مؤمن و جهود و ترسا، بدگوی مباش تا نکونام شوی. If popularity you would ensue, speak well of Muslim, Christian, and Jew. So shall you be esteemed of great and small, and none will venture to speak ill of you. 499. ای چرخ چه کردم تو را راست بگوی، پیوسته فگنده ای مرا در تگ و پوی. نانم ندهی تا نبری کوی به کوی، آبم ندهی تا نبری آب ز روی. O wheel of heaven, what have I done to you, that you should thus annoy me? Tell me true. To get a drink I have to cringe and stoop, and for my bread you make me beg and sue. 500. چندین غم بیهوده مخور شاد بزی، وندر ره بیداد تو باداد بزی. چون آخر کار این جهان نیستی است، انگار که نیستی و آزاد بزی. No longer hug your grief in vain despair, but in this unjust world be just and fair. And since the issue of the world is not, think you are not, and so shake off dull care. پایان بخش 5 رباعیات 402 تا 500. پایان رباعیات عمر خیام اثر عمر خیام، ترجمه به انگلیسی از ادوارد وینفیلد. End of section 5, quatrains 402 to 500. End of the Rubaiyat of Omar Khayyam by Omar Khayyam, translated into English by Edward Whinfield.